I no longer call you servants, because a servant does not know his master's business. Instead, I have called you friends. John 15, verse 15. Welcome to this daily encouragement from Our Daily Bread. A Friend at Midnight was written and read by Sheridan Voysey. John chapter 15, verses 9 to 17. As the Father has loved me, so have I loved you. Now remain in my love. If you keep my commands, you will remain in my love, just as I have kept my Father's commands and remain in his love. I have told you this so that my joy may be in you and that your joy may be complete. My command is this: love each other as I have loved you. Greater love has no one than this, to lay down one's life for one's friends. You are my friends if you do what I command. I no longer call you servants, because a servant does not know his master's business. Instead, I have called you friends, for everything that I learned from my Father I have made known to you. You did not choose me, but I chose you and appointed you so that you might go and bear fruit, fruit that will last, and so that whatever you ask in my name, the Father will give you. This is my command: love each other. A friend at midnight. Who can you call at midnight when everything has gone wrong? This question shook me when I first heard it years ago. How many of my friendships were strong enough that I could impose on them in my hour of need? I wasn't sure. Scripture has much to say about friendship, describing a friend as someone who keeps confidences, shares advice, and respects boundaries. But perhaps no one defined friendship more powerfully than Jesus. While to advertisers we are markets, and to employers we are staff, to him, the master of all, we are friends. Jesus described his kind of friendship as being built on shared love of God and personal sacrifice, something he himself modeled and called us to pass on. A couple of years after hearing that question, my wife and I suffered a significant loss. Darren, one of the few who knew what happened, travelled 2 hours to see me, listen to my anger and pain, and pray for me. Darren is a busy man who had plenty of other things to do with his day, but he followed Jesus' example of sacrificial friendship. I really did have someone in my hour of need. The question now is whether others have a friend at midnight in me, for there are few better ways to make more friends than to be one. Let's pray together. Dear Jesus, as I pray, I think of a recent study I read that found that 25% of the world is lonely. Lord, the world needs more friendship, and it's likely that we do too. Thank you for making us your friends and modelling what real friendship is. Would you empower us by your Spirit to be that kind of friend to others, even today? We pray this in Jesus' name. Amen. As you go about your day, reflect on these questions. Who can you call at midnight when everything has gone wrong? Why is it important to be there for others in their hour of need? A Belau, a Belau a belual a dings, a Belau a belual a mur, kede di socherar a dings er a merengel a Belau. Omesuub a mla ochotii el kmo a rechad el mo mekemanget a klengar er tir a di telkib el kall, di telkib el kall a longa er ngii er a bek el klebesei. Ng di kekerei el kall a longa er ngii, ng di kekerei a kelir. E ak kmal ngar er uchei, ng di ralm, ng di ralm a lolim er ngii. Klou el ralm a lolim er ngii er a bek el klebesei el mo mekemanget a klengar er tir. A lsekum ke smecher el sukal, ke high blood, e bo el klou el ralm, bo el klou el ralm a omolim er ngii er a bek el klebesei. E a kidney er kau a ousbech er a klou el ralm el mo mei a mekikiong er a chelsel a bedengem. Molim a ralm, e ng ko mengetii a klengar er kau, e sobecheklii a kidney er kau. In today's digital world, is your business truly secure? A single data breach can erase years of hard work and trust. Don't leave your digital assets vulnerable. This is where Guardian Cyber steps in. As a service-disabled veteran and Palauan-owned small business, we bring discipline, integrity, and excellence to cybersecurity. We partner with you to meet your regulatory or corporate obligations safeguarding your critical data. At Guardian Cyber, we don't believe in one size fits all. We start by assessing your current data protection posture to recommend tailored solutions that fit your specific business goals and, just as importantly, your budget. Our core competencies include everything from governance, risk, and compliance consulting to incident response and penetration testing. We even specialize in PEP and high-value individual cyber defense. Guardian Cyber is committed to one simple principle: your success is our success. We are a Palauan-owned business and a responsible member of Palau Pledge, dedicated to environmental conservation through more efficient computing and cybersecurity solutions. Protect your business, secure your future. To schedule your assessment, call on WhatsApp 680-770-8779 or email at Guardian Cyber. That's guardiancyber19@gmail.com. Republic of Palau, Ministry of Finance, Property and Supply Division, public notice. The public is hereby informed that the Chief of Property and Supply Division is soliciting proposals from interested businesses or companies to supply 20 each tablets for the ROP. Specifications for needed items will be available after August 6th, 2025. Interested businesses or companies may contact Miss Charnel D. Sumang, Chief of Property and Supply Division, at the following address: Property and Supply Division, P.O. Box 6007, Koror, Palau, 96940. Phone number 680-767-2552. Fax 680-767-1016. Email charnels@palaugov.org. This is 100% funded by the Special Education Grant. Invitation for bid number IFB 24-25. Public notice, July 23rd, 2025 through August 6th, 2025. Bidding period is August 7th, 2025 through September 8th, 2025. Opening date will commence September 10th, 2025. Proposals or tenders must be submitted to Property and Supply Division at the Bureau of National Treasury no later than 4 p.m. Palau time on September 8th, 2025, which is the closing date of this IFB. The IFB number, as well as the company name, must be clearly marked on the outside of the envelope. The procurement officer reserves the right to extend the opening date of said IFB, modify or cancel this notice, and reject non-conforming offers if it deemed necessary. Kedeb el subed er a kemeldiil, me a le uaisei tia kedeb el subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Obechad Yoshiyuki Sugino, me a Ngiraitei Doctor Victoriano, Adelbai er a Merab Felix Okabe, me a Tkoel Dulei Subris, me a Ruth er a Reinhold Ngiratiou, me a Esber er a Ibedechang el Helbert Derong, me a Uong er Ngesang el Harvey, me a Ngirmang Moses Uludong, me a Ngiraiderbei Sabo Butedaob, me a Rebelkuul Felix Osilek, me a Ngiraikeam Silverius Besong, me a Rurtii Feliciano Watanabe, el mo er a rokui el chedemam el kirel a secherel me a kemeldiil er a Ananias Butedaob, e ngika el rubak a mlo smecher er se er a 20 el kebesengil a ongeuid el buil er chelecha el rak, e mla mo ulterekokl a kemeldiil me a omengkad el blals me a cheldecheduch el di mo otmak, e mo er ngii er a 16 el kebesengil er chelecha el ongeai el buil er chelecha el rak el ngii a Sebadong el sils, e tia el mechesang a di mo er ngii er a Ngchesar, me aki olengit er a rebek el chedemam el uasei me me dekasbesubed, e dongiil er a kemanget el tekoi me a kaisubed el di mo tuobed er a uriul, me a da kom kmal mesulang, a Rubak el Dios lomekngeltengat er kid el rokui. Sign, Rurtii Feliciano Watanabe. Subed er a kodall me a kemeldiil. Tia subed er a kodall me a kemeldiil el oltobed er ngii a Rdialul Alons Kiota, Ngirngetkebui Hiob Kurou, Ruluked Marcelo Ngirkelau, Ilapsis Vincent Ito, a Rebedul er a Teblak Marino Thomas, me a Ngirmir Basio Kiota, el kirel a kemeldilel a Teresa Tres Idechong, el ngelekel a mle Ngirngetkebui Idechong Wasai. Ngka el ta er kid a mla mo smecher er se er a July 18, 2025, me a bedengel a ngar er a morgue a mla mo ulterekokl a kemeldilel el mo er ngii er a July 30, 2025, el Wednesday, ongedei el ureor. Me ng di mo mengemeldiil er a Santos Borja Chapel and Funeral Home, e a uriul er a sueleb e ng merael el mo er a beluu er a Ngiwal el mo medakl. Me a le uaisei e aki mesubed e olengit er kemiu el chedemam er aika el beluu, mo outekangel el oitii a chelsengmiu, e mei me dechelim e desmesmechii ngka el ta er kid el kuk mla dibus er a delongeled. Me a Ngerchelong aki mesubed er a Ibedul er a Berrak el Florencio Yamada, me a Ebil er a Berrak Valentina Vares, Ngirakesau, mosubed er a rebek el ngalek e mei me dechelim. Aki dirrek el mesubed er a Murphy Uasisang, mosubed er a rebebil er kau e mei me dechelim er tia el chelebuul. A Choll aki mesubed er a rengelekel a Ngirngemeus Tengadik, er a Dirrasirs Clive Yuri, me a rebebil er ngii, e olengit e mei me dechelim er tia el chelebuul. Ngardmau aki mesubed er a Ongeim Ngirakesau Renguul, me a rengelekel a Dirratiou Telau Sebal, me a rengelekel a Rimat Sebal, me a rengelekel a Uasisang Sebal, me a rengelekel a Mlechei Ochob Mereang, mosubed er a rebek el ngalek er a Teblak e mei me dechelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengalek er a blai er a Tiou er a Cheribuk Benito Obak, me kasbesubed e mei me dechelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengalek er a Ikesuk, er a Masae Kumangai, me a Merrao Mad, me a Joseph Lee Mad, me kasbesubed e mei me dechelim. Aki dirrek el mesubed er a Ngirachermall John Ding, mosubed er a rebek el chedad er a Chermall e olengit e mei me dechelim er tia el chelebuul. Ngiwal aki mesubed er a rengelekel a mle Ngirngetkebui Dechong Uasai, er a former speaker Noah Idechong, me a Rachel Airdialul, mosubed er a rebebil er kemiu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Gertrude Bekurrou, me a rengelekel a mle Diltkebui Tomasa Mersai, me a rengelekel a mle Rdialul Gabriel Renguul, me a rengelekel a mle Ebil Ruluked Kiari Melil, me a rengelekel a Dirraetei Ito, me a rengelekel a mle Diltkebui Martang Obak, er a Ibungelchang Doris Mad, me a rebebil er ngii, mei me rokui me dechelim er tia el chelebuul. A ileakl el sbedam a mo er a Ngirngesechei Leo Ruluked Junior, me a delal er a Dirmetecherang Takako Ruluked, e olengit e mosubed er a rebek el ngalek me a rechedad e mei me dechelim er tia el chelebuul. Melekeok aki mesubed er a Ebil Ruluked Naomi B. Ueki, me a rengelekel a mle Koi Benjamin Mersai Uasai, er a Rosemary Olkeriil, me a rebebil er ngii, me a rengelekel a mle Ruluked Johannes Kirakesau, er a Dirraiterir Miriam J. Augusto, me a rebebil er ngii, me a rengelekel a Koriang Jacinto, er a Dirradelbochel Tekla Kodep, me a rebebil er ngii, me a rengelekel a Uriik Euat, er a Ngiruikl Pedro Delngelii, me a rebebil er ngii, me a rengelekel a Hideo Euat, er a Sisinio Hideo, me a Belinda Eungel, me a rebebil er ngii, tir, me a rengelekel a Remeldil Ngiruosech, er a Brian Eungel, me a Oberang Antonio, me a rebebil er tir, Mateo Ongelungel Joshua, me a rebebil er ngii. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Uodelchad Tosko Sebalt, er a Ngirkungil Steven Sebalt, me a Diliikr Rebecca Ngirmechaet, me a rebebil er tir, me a rengelekel a Ubal Tellei, er a Kemedaol Ben Tellei, me a Julita Tellei, me a rebebil er tir, me a rengelekel a Ngiratkakl Mekreos, er a Ngetibuchel Uchel Mekreos, me a rebebil er ngii, me a Kabenor Genaro M. Polloi, me a rebebil er ngii, kasbesubed e mei me dechelim er tia el chelebuul. Ngchesar aki mesubed er a rengelekel a Ana Melaiong Ngirkelau, er a Kolas, me a Redebangel Verano, me a rebebil er tir, me a rengelekel a Mesiochel R. Ngirangeang, er a Rebad Robam, Diltebrak Margaret, me a Tulik Benjamin, me a rebebil er tir, e olengit e mei me dechelim er tia el chelebuul. Ngersuul aki mesubed e olengit er a Obak er Mechuu Sidney H. me a Dirrekeuis Marcelina Argenti, mosubed er a rebek el chedad me a rengalek er a Ngermechuu, e mei me dechelim er tia el chelebuul. Airai aki mesubed er a Di Clarissa Ilong Redang, Herman, me a Buik Ruchuld Smaid Redang, me a rengelekel a Johanna Rebei, me a rengelekel a mle Dilisikl Ngiruchelbad, er a Johanna N. Johannes, me a Orachel Ngiruchelbad, me a rengelekel a Dirrangeang Ngirmechau, er a Iaoch Ortkoel, me a Odar Ebil er a Irikl Sadaria, me a rebebil er tir. Me a rengelekel a Moses Asumar, a Moira, me a rebebil er ngii. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Mastang, me a rengelekel a Ongelungel, me a rengelekel a Dengir Uasisang, me a rengelekel a Rikel W. Masahiro, e olengit e mei me dechelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a former President Johnson Toribiong Ngirakesau, me a ruchellel el ngelekel a Ngiratmetuchl Uchel Ngirakesau, e olengit e mei me dechelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Uodelchad er a Kebou Ilong Marsil, mosubed er a rebek el ngelekel a mle Rdialul Ngiramolau Meliut, el ngar er ngii a rengelekel a Remiang, rengelekel a Rebluud, rengelekel a Polloi, me a rengelekel a Bodech. Me kasbesubed el rokui el ngalek er a Esuroi e mo outekangel mei me dechelim er tia el chelebuul. A ileakl el tokubets el sbedam a rengelekel a rengelekel a Ikertang Eledesang, a mesubed e olengit er a Delmam er a Dirrengas Seth Scott Ur, me a Kolbas Aloysius Tellei, mosubed er a rebek el ngalek me a remerechad e mei me dechelim er tia el chelebuul. Ngeremlengui aki mesubed er a Ngirasibong Lakius Malsol, Dirrachelilai Kioko Rengiil, Grete Williams, me a Obechad me a Ireng Malsol, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim er tia el chelebuul. Ngatpang aki mesubed er a Rubiang Hiromina Beama, Dirrangeldechel Kora Ngirbleku, me a Delegate Francisca Otong, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim er tia el chelebuul. Imeliik aki mesubed er a Tkul a Uchul Teruo Rengulbai, me a Remechais Linda Seklii, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechelim er tia el chelebuul. E a tokubets el sbedam a mo er a Melachelbeluu Nathan Yusi, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechelim er tia el chelebuul. Oreor aki mesubed er a rengelekel a Brereng Stella Kiota, er a Rose Kiota, me a Dilmur Lucas Isechal, me a rebebil er tir, rengelekel a Veronica Kasuma, rengelekel a Susana Sikiang, me a rengelekel a Bibiana Ucherbelau, me a rengelekel a Santos Ngodrii, er a Uodelchad er a Urebau Ines, me a rebebil er ngii, me a rengelekel a Otiwi Ngirdengoll, er a Meong Haruo, me a rebebil er ngii, me a rengelekel a mle Rdialul Ingereklii Emiliano, er a Elias, me a Salvador, me a rebebil er tir, me a rengelekel a mle Ngiraulau Moses Mokol, er a Nasrin M. Noel, me a Doctor Ngiraisau Mokol, me a rengelekir, me a rengelekel a Aloysius Telei Yosiwo Asuma, er a Elvira me a Alfred Asuma, me a rengelekel a mle Arbedul er a Teblak Hiroshi Santos, er a Metecherang Santos, me a rebebil er ngii, me a rengelekel a mle Rdialul Jose Singenari Asuma, er a Helen Rose me a Genaro Tsugiyama, Me a rengelekel a Maech Ruluked er a Aki Uldekel Maech me a rebebil er ngii, me a rengelekel a mle Rdialul Oberdong er a Milang me a rebebil er ngii, me a rengelekel a Dirramekar Demei er a Ibedul er a Idong Adolf Demei, me a Imengel Iora Demei me a rebebil er tir. Kasbesubed er kemiu e mei me dechelim er tia el chelebuul. Ngerkebesang, aki mesubed er a Rechebei Lorenzo Katosang, me a Dilodilang Edwina Katosang, mo subed er a rengelekel a mle Armeu Katosang, me a rengelekel a Becheserrak, me a rengelekel a Imiong, me a rengelekel a Sadang, me a rebek el ngalek me a rechedad er a Odilang e mei me dechelim. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ikelau Kitalong, me a rengelekel a Umai Aribuk, me a rengelekel a Miotel Andres, me kasbesubed e mei me dechelim er tia el chelebuul. Beliliou, aki mesubed er a rengalek er a Medaliual e olengit mo sebechir el mei me ki chelim er tia el chelebuul. Mada kom kmal mesulang me di dekausing er sel sils er a kemeldiil, July 30, 2025, el ongedei el ureor. Sign, Dialul Alons Kiota. Tia subed er a kemeldiil er a Teresa Idechong, el oltobed er ngii a Techedbos Melua Telei, Miss Antonio Bel, Sechelidechedong Pedro Merep, me a Rechetaoch Franz Telei, me aki mesubed e ouchais er a rechedemam el ngar er a desbedall, keiukl el me a eouldaob, el kmo ta er kid er a Teresa Idechong a mlo smecher me ng mla mo terrekokl a kemeldilel el mo er ngii er a Wednesday, July 30, 2025, er a Palau Funeral Home and Chapel, Ngerengatkib er a Irrai State. E a uriul er a sueleb e ng tuobed a bedengel a Teresa Idechong el mo medakl er a beluu er Ngiwal. Me a le uaisei e aki mesubed er a rebek el chedemam el kmo mei me dechelim e dekaingeseu er tia el belsechel a kemeldilel ngka el ta er kid er a Teresa Idechong. Me a Ngaraard, aki mesubed er a rengelekel a Nglodech me a rokui el chedemam el kirel tia el chelebuul. E a Choll, aki mesubed er a Tekriu Salvador Remoket, e a Chederchebesang Steven Kanai, me a Odau er a Ibai Harrington Olebu, me losubed er a rechedad el kmo mei me dekaingeseu. E a Ngkeklau, aki mesubed er a rechedad er a kebliil er a Lemolem el kmo mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngirakelsong me a rengelekel a Blailes el kirel tia el chelebuul. A Ngiwal, aki mesubed er a rengelekel a Titibau Baumert, rengelekel a Urei Bells, rengelekel a Riu, me a rengelekel a Gertrude Bukerrou. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Renguul Rikebar, a rengelekel a Obak, rengelekel a Mis Teliu, me a rengelekel a Idechong Wasai. A Melekeok, aki mesubed er a rengelekel a Ilalem, me a rengelekel a Idub, aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Kodep Kinatrang, rengelekel a Ngirkungiil Mekoll, rengelekel a Semdiu, rengelekel a Joseph Palau, me a rengelekel a Rechelbang Uchel. A Ngchesar, aki mesubed er a rengelekel a Ubul, rengelekel a Chebulmau, rengelekel a Ngelaoch, rengelekel a Ngesual Yamashiro, rengelekel a Merraoch, me a rengelekel a Ana Ngirkelau. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Tmilechol, rengelekel a Mesubed, rengelekel a Remarui, rengelekel a Bechab Oilouch, rengelekel a Idiil Sechemlong, rengelekel a Ongalibang Uchel, rengelekel a Mesiochel Ngirangeang, rengelekel a Tmoderang, rengelekel a Loi, rengelekel a Cheludong, rengelekel a Rechesengel Ngiraibelnguul, aki dirrek el mesubed er a Melik Siskatkel er a kebliil er a Iebukel el kirel tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Ngiroirem Sam Masang, me a Uodelchad Hiroko Hideo er a kebliil er a Oirem, me losubed er a rechedad el kirel tia el chelebuul. Airai, aki mesubed er a rebek el chedemam el kirel tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Isikl Ngiruchelbad, me a rengelekel a Ngiramengloi. Aki dirrek el mesubed er a Iaoch Rdechor Tkoel, me losubed er a rechedad er a kebliil er a Keuiich, e mo mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngardmau, aki mesubed er a rengelekel a Mechutedil el kirel tia el chelebuul. Ngeremlengui, aki mesubed er a Ngirasibong Lakius Malsol, me losubed er a rechedad el kirel tia el chelebuul. Ngatpang, aki mesubed er a Ruchellel me a rengelekel a Ucheldikes el Labed el kirel tia el chelebuul. Aimeliik, aki mesubed er a Tkul a Uchel Teruo Rengulbai, me a Rebluud Marino Rechesengel, me losubed er a rechedad el kirel tia el chelebuul. A Beliliou, aki mesubed er a Ngireblechei Isak Sakurai, me a Ngirasekos Jerome Sakurai, me losubed er a rechedad el kirel tia el chelebuul. Tiang a di kemeldiil el obengkel omengkad el blals, me kede olengit er a rebek el chad me bo lekldmokl el kirel omengkad el blals. Me a le uaisei e aki lmuut el kmal olengit er a rebek el chedemam el ngar er a desbedall, keiukl me a eouldaob, el kmo mei me dekaingeseu el kirel tia el ulebongel el chelsengul ngka el ta er kid er a Teresa Idechong. Tia el kemeldiil er a Teresa Idechong a mo er ngii er a Wednesday, July 30, er a Palau Funeral Home and Chapel, Ngerengatkib er a Irrai State. E a ikrel a sueleb e ng tuobed el mo medakl er a beluu er Ngiwal. Me a dokom kmal mesulang e a Rubak el Dios lolemolem el omekngeltengat er kid el rokui. Sain, Toatbos Meluat Telei. Tia subed el oltobed er ngii a Ulengchong Takeo Rengiil, Rangem Sebastian Andreas, Delegate Sebastian Marino, Ngiroteot Elia Yao, Iechad Spons Takada, me a Ngirbengchal Benjamin Adelbai, el mesubed el kemiu el dekauchad el chad el okiu a tiul a dedelil el ngar er aika el beluu er a kodellel me a kemeldilel a Teresa Idechong, el ngelekel a Ngertaoch er a Beluu Idechong. Ngka el ta er kid a mlo smecher er se er a ongeim el ureor, July 18, 2025. E a kemeldilel me a omengkad el blals a di mo er ngii er a Palau Funeral Home and Chapel el ngar er a Ngetkib Hamlet er a beluu er a Irrai er a July 30, 2025, el ongedei el ureor. Me a kemeldiil a omuchel er a tutau er a 9:30 AM el mo telia el sils er a 12:30 PM, e a bedengir a tuobed el mo medakl er a beluu er Ngiwal. Me aki olengit el kmo mei me bo dedak e dechelim e dengesuterir a rebebil er ngii er tia el chelebuul. Ng diak a ngeliokl me a chelungel me kede di mo kldmokl el kirel a kemeldiil me a omengkad el blals. Me a Ngiwal aki mesubed er a Noah Idechong, me kasbesubed el ochad, Ibluk Truman Ngirmang, mo olengit a ngeso er a rengalek er a Uchesbai, Sereng Tulob Wasisang me a rechedam er a Justino Meseksei, me a Antero Boisek, Smi Juana Nestor me a rebebil er kau, mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngerchelong, aki mesubed er a rengelekel a mle Adelbai er a Kaiong Ngirachemat Troli, er a Dwight Ngirachemat, me a ochedam er a Uldak Ngirachemat, me a Ngirametuker me a rebebil er kemiu. Rengelekel me a rebebil er a mle Ngiraurek Tobias Akuon, mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngchesar, aki mesubed er a rengelekel a McCarthy Kotaro, mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngatpang, aki mesubed er a Rideb Okada Tito, mkasbesubed e mei me dekaingeseu, Rikel Rebluked me a rengelekem, Ening Kloulchad me a rengelekem, Jacinta Ngitong me a rebebil er kau, rengelekel a Ucheldikes Chelabed Rebluked, me a Lins Ngirumerang Ngiraked me a rengelekem, mkasbesubed a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Airai, aki mesubed er a Ngiraked Robert Ngirebleku me a rebebil er kau, rengelekel a delad er a Irachel Sali Adelbai, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a Kekereldil Keiki Anson, rengelekel a Leit Ngiraked Roman Tmetuchl, er a Rechucher er a Techekii, Meluert Tmetuchl, me a Rechiuang Uchel Tmetuchl, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a mle Iaoch Daniel Ngirokebai, rengelekel a Daieng Ngikesakes, Dirrachai Tina Kiuluul, Kliu Ngirkiklang Kangich, Hermino Marino Orrukem, rengelekel a Pastor Solomon Bekokil, Spis Valentino Ngirkiklang, Buik Spis Chairman Daniel, Senate President Hokkons Baules, Johnson Toribiong, Iechad er a Eduk Francis Toribiong, Rebechor a Idung Joel Toribiong, Bedul Meluat Telei me a rengelekem, Obak er a Debkar Clarence Kitalong, Kekerel Techedib Timothy Ngirdimau, Tulei Sebal Takada, mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aimeliik, aki olturk er kau el Kelau Sermong, me a Remark Tamir Mengesau Junior, me ki mo olturk er kemiu el mei a Rikel Kual me lengesukemam er tia el kemeldiil. Ngeremlengui, aki olturk er kau el Ngirasibong Lakius Malsol, me a Odam er a Maireng Malsol, mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a Reke er a Sulial, Rengernguul er a Mochouang William Ngiraikelau me a rebebil er kau, rengelekel a Franz Ngirameketii er a Diliaur me a Ngirameketii Franz, mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Oreor, aki mesubed er a Uodelchad Akemi Anderson me a rebebil er kau, Rechiungl Benjamin Iob, Dingelius Moses Iob, Isau Remengesau, kom mechitechetong me di le mei a rengelekem me kim kaingeseu er tia el chelebuul. Eliosia, ke dirrek el mechitechetong me di le mei a rengelekem me kim kaingeseu er tia el chelebuul. Merael Baules, Uodelchad Tutoud Ngiralmau me a rebebil er kau, Ephraim Ngiraitei me a rebebil er kau, Theodosia Yu Patrick, me a Josephine Ulechong Ngiraboi, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Serafina Debelbot Sato me a rengelekem, rengelekel a Cheledui Omeliakl er a Teori Ngiraingas me a rebebil er kau, Sariang Ollaol Worswick me a rengelekel, rengelekel Orrenges Pedro, rengelekel Sarah Conway Sked, Akemi Sandei me a rengelekiu, rengelekel a mle delad er a Ilong Isaol, Malin Sato me a rengelekem, Deborah Toribiong, Rodiang Toribiong Smus, Nanomi Toribiong, Jewin Uermasech, Rosemary Joseph, rengelekel a Carmelong Rechelulker, er a Delegate Mengkur me a rebebil er kemiu, rengelekel a Riumd er a Rulibek a Anghenino, Veronica Ngiraibai me a Fermina Isida, Sheila Sakuma me a rebebil er kau, Apolonia Siprit, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a Hiromi Rdiall, rengelekel a Katsue Sali, Kldung er a Juanita Obiang me a rebebil er kau, Bun me a Reinhard Silas, mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rosang Kiosi Andrew, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirratnger Rose Mesubed, rengelekel a Sechuas er a Speaker er a Koror State Legislature, Uchel Sechuas me a rengelekiu, Ngirameriang Alexander Rekemesik, Alexis Rekemesik, Pastor Balku Sandario, Ngiraoteot Eliaia me a rebebil er kau, Buik Belau Bun Ngirangesil, rengelekel a mle Rengul Uchel Oibs Armidal, William Siprit me a rebebil er kau, rengelekel a Santos Ikluk, mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Beliliou, aki mesubed er a rengelekel a Kelib er a Koseba me a Inaria me a rechedad er a Tiul a Dedelil, rengelekel a mle Uchelchol a Kaiteng Madris, mkasbesubed er a rechedad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Tirke el mlo diak el obas a ngklir a medengei el kmo kede kauchad a rongesii tia el subed er a kemeldilel a Teresa Idechong, mkasbesubed e mei me dechelim e dengesuterir a rebebil er ngii er tia el chelebuul. Me a kemeldiil me a omengkad el blals a mo er ngii er a ongedei el ureor, Wednesday, July 30, 2025, er a Palau Funeral Home and Chapel, Ngerengetkib, Hamlet, er a beluu er a Irrai. A kemeldiil me a omengkad el blals a omuchel er a tutau er a 9:30 AM el mo telia el sils er a 12:30 PM, e a bedengel ngka el ta er kid a tuobed el mo medakl er a beluu er a Ngiwal. Kede di mo otngesii e kobkellii a Rubak el Dios er a klengar er a Teresa Idechong me a kemanget el taem el ngii a ulebengked. Our Teresa Idechong, mother, sister, grandma, auntie, friend, and a professional nurse for over 30 years, shall always be treasured in our hearts forever. Kom kmal mesulang, sign, Iechad Spoons Takada. Tia subed el oltobed er ngii a Sbesungel Masao Bedor, Uchercheu Sabino Kiota, Ngiraklang Chance Kebong, Valentino Omesiochel me a Noah Idechong, el mo er a rokui el chedemam er a Babeldaob me a Eouldaob, el kmo a ta er kid er a Teresa Idechong a mlo smecher, me ng mla mo terrekokl a kemeldiil kemeldiil el mo er ngii er a Wednesday, July 30, 2025, er a Palau Funeral Home and Chapel, Ngerengetkib er a Irrai State. E a uriul er a sueleb e ng tuobed a bedengel el mo medakl er a beluu er Ngiwal. Me aki mesubed er a rechedemam el kmo mei me dechelim e dekaingeseu er tia el belsechel a kemeldiil, ngka el ta er kid er a Teresa Idechong. Me a Ngerchelong aki mesubed er a Obak er Bau er Tik Ulangskang, me a Eoul Marhens Madrangchar, mosubed er a rechedad er a Metaui. Melekeok aki mesubed er a Regina Mesebeluu me a rechedemam, me kasbesubed e mei me dechelim. E a Ngchesar aki mesubed er a Iechad er a Bitaltaoch Truman Ngirbang, mosubed er a rechedad me er tia el chelebuul. Ngeremlengui aki mesubed er a Renguul er a Mechouang William Ngiraikelau, mosubed er a rebebil er kau. Rengelekel a Klang Skebong, me kasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Irung Ikeda, me a Eri M. Renguul, aki dirrek el mesubed er a rengelekel Olkeriil, rengelekel a Sechar Midal me a Franz Kinamketii, mei me dekaingeseu. Ngardmau aki mesubed er a rengelekel a Taro Matsuda, mei me dechelim er tia el chelebuul. Ngaraard aki mesubed er a Delmam er a Naura Hideos, mei me dechelim er tia el kemeldilel a ta er kid er a Teresa Idechong. Ngatpang aki mesubed er a Rekemesik Surangel Whipps Senior, mosubed er a rokui el chad er a Inglai. Aki dirrek el mesubed er a rengalek er a Idechor, mei me dechelim er tia el chelebuul. Tokubets el sbedam a mo er a rengelekel a mle Bechekldil Lukes Iechad, rengelekel a Taurengel Otobed, rengelekel a mle Iuang Yosiwo Mesiochel, aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Sariang Ucharm, me a rengelekel a Keng Ichi Ucharm, kasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu. A Oreor aki mesubed er a rengelekel a Tosiwo Kiota, rengelekel a Kimiko Kiota, rengelekel a Siro Kiota, rengelekel a Masuo Kiota, rengelekel a Asako Sasao, me kasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A Meyuns aki mesubed er a rengelekel a Idechei Vince Erungel, rengelekel a Olblai, me a rengelekel a Bedor, me kasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu. Me aki lmuut el kmal olengit er a rebek el chedemam el ngar er aika el bek el beluu, er a bab el daob me a eou el daob el kirel tia el kemeldiil, me a omengkad el blals er tia el mocha ulebongel er a chelsengul a ta er kid er a Teresa Idechong. Mei me dechelim e dekaingeseu. Me tia el kemeldiil a mo er ngii er a Wednesday, July 30, 2025, er a Palau Funeral Home and Chapel, Ngerengetkib er a beluu er a Irrai. E a ikrel a sueleb e ng tuobed el mo medakl er a beluu er a Ngiwal. Di dolemolem el mengetmokl a bedenged el oldanges er a Dios me lebeskid a budech el olecheter er kid er a klou el kmes el bltikerreng. Kom kmal mesulang, sain, Sbesungel Masao Bedor. A ileakl el subed el oltobed er ngii a Noah Idechong a mo er a delal er a Dilsechei Hilaria Ngirngul Lakobong, me a Ngirngesechei Leo Ruluked Junior, mosubed er a rengalek me a rechedad el kirel a kodellel a Teresa Idechong. Sain, Noah Idechong. Tia ileakl el tokubets el sbedam a rengelekir a rengelekel a mle Ngiratekau Rengul Rikebal el mo er a rechedemam er a blai er a Ngerbis er a Ngchesar el kirel tia el kemeldilel a Teresa Tres el ngelekel a Idechong Rengul Uasai. Me ngak el Ngirngetkebui Hiob Kurou me a Torteruich Noah Idechong a mesubed e olengit er kau el Ngiratekau Bibiano Mad, me a Rechesengel Ignacio Anastasio, me a Mad er a Idub Eliser Ngotel, mosubed er a rebek el chedad me a rengalek e mei me chelemngemngam er tia el chelebuul. Kom kmal mesaul me dekausing er sel sils er a kemeldiil el July 30, 2025, el ongedei el ureor, Wednesday, er a Santos Borja Funeral Home and Chapel. A Dios lolemolem el melmosem er kid er a bltikerreng, me lsebeched el kaubltikerreng er a delongeled el rokui. Sain, Ngirngetkebui Hiob Kurou, me a Torteruich Noah Idechong. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. Subed er a kodall. Tia subed er a kodall el oltobed er ngii a Ngirakidel Joe Ngiramur, Ngirongor Ricky Mechol, me a Dirrakidel Martha Ngiramur, me a dirrek el Bismau Anne Marie Samban, me a Dilikleb el Simako Madraisau el mo kmo ng a ngeleked e ta er kid er a Jim Nambert, el ngelekel a Ngirngetbak Nambert Napoleon, me a Dileb Oel Judy Napoleon, el mlo smecher er se er a 20 el kebesengil a ongeuid el buil er a rak, me a bedengel a ngar er a morgue e mo terrekokl a kemeldilel el mo er ngii el 2 el kebesengil a ongeai el buil el ngii a Sebadong el sils. Me ng mo tuobed er a morgue er a 7 el klok me a tedobech er a tutau el mo er a Fisheries dock, e mo merael el mo er a Beliliou er a 9 el klok er a tutau el mo otuab er a Beliliou Evangelical Church el ta el sikang, e mo er a blai er a Ngeluul, e mengemeldiil el mo telia el sils e mo er a olekull. Me aki olengit e mesubed er kemiu el dekauchad el chad er a Babeldaob me a Oreor me a Eouldaob el mo kmo subed er a rechedad me a rengalek e sola e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Me a le uaisei a Ngerchelong e ng sbedel a Ngirachesebres el Brownie Salvador me a Ebil er a Chesebres Uarang Ulit, el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. E a kuk Ngaraard e ng sbedel a Techur Kazu Siro me a Andrew Siro el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei melelem, mo subed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. E a kuk Ngardmau e ng sbedel a Merrao Atoai me a Lola Ruluked. E a Ngiwal e ng sbedel a Ngiraiderbei Masasinge Arurang, me a Ibluk el Tsuruman Ngirmang, me a Ebil er a Aiderbei el Berengiei Masami el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. A kuk Melekeok, e ng sbadel a Reklai Bao Ngirmang me a Sibong Mira el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. E a kuk Ngeremlengui, e ngak el Ngirakidel el Joe Ngiramur a mesubed er a Ngirturong el Jan Sugiyama el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. E a Oreor e ng sbadel a Gloria Masami, Sophia Sid, Shelby Masami, Dirratmetbab el Sadaria Fritz, me a Juliet Ri, Serelina Bota Ridep, me a Jorang Ridep, me a Mihaina Koshiba, Dilikleb Shimako Madraisau, me a Diltkebriu Benedicta Mechol, me a Dilsubed Pelloi, me a Bedebii Sadang, Kuye Anastasio, Kyoko Solang, Enita Etpison, me a Tereng Demei, Uchelbil Tarmau Ngirmang, Masako Sadang, Marilyn Iyar, me a Madeline King. Dirrek el sbadel a Merraoches Senkichi, Dilikleb Anne Marie Solang Francisco, me a Diana Smau, Kyoko Tengeluk, me a Ngerchedok Teruo, me a Lati Sasao, me a Blu Ongiil, me a Yohaina Sadao, Albina Dachelbai, Maria Teruzi, Eileen Solang, Rosalita Ngual Kenti, Imengel Demei, me a Dirrarois Rosemary Kiep, Ibu Tomoichi, Serafina Metaro, Jennifer Ngual, Ilengei Ngual, Lucien Olikong, me a rebebil er ngii, Carla Sadang, Ambassador Dilmei Olkeriil, Lisa Abraham, me a rengelekel a Ubad Mae, Sabet Masayoshi, Maria Otto, Erur Ito, molturk er a Adelam e mei me dekaingeseu, me a dirrek el Mary Besong, Tricia Henry Lewis, Joyce Antonio, Clara Soad, Anna Evelyn Madris, Isum Rarde Ngirairikl, me a Elvira Blanc, Edlin Mabel, Ethiopia Mabel, Jacinta Ri, mosubed er a rebebil er kau, Maria Santos, Dirrasuei Regina, Ris Tsuneo, me a rengelekel a Hideo Mtoched. E a rukdemaol e ng sbadel a Augustin Masayos, Fred Tengeluk, Umedib Kinsiano Obichang, Tekriu er a Bab Demei Elechuus, Teo Ngched, Uchel Balio, a Ngiraidong, a Ribuk Kel, me a Chibasang Ri, Rdialul Rumong, Itpik James Ngirachedeng, Obak er a Meuns el Jack Ngirengesang, Ngirachelong Rengechel, Dwight Masami, Governor Emais Robert, Taski Ngiramur, Vince Akiwo, Benedict Rechetuker, Inabot Kel, Glenn Siang, Ngikleb Ngirata Ngual, me a Stephen Tomoichi, me a Robert Kel, me a Temi Mitaro, Reynold Mechol, Ngesisobel Ruluked, Olikong Edwin Tomoichi, Keraremiou Columbus Sakuma, me a Swingly Siro, Joseph Lee Mat, Johannes Merar, Umang Demei, Allen Suzuki, me a rebebil er ngii, Wilfred William Armstrong Jack, me a Allen Kangich, Edward Mabel, Ngeskesuk J. Okada, molturk er a Adelam, e sola e mei me a rebebil er kau me dekaingeseu, Brandon Bauso Ngiramur, me a Ailengelang Ililau, molturk er a Adelmiu e mei me dekaingeseu, Bruce Amalei, me a Godwin Ito, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. E a Beliliou, e ng sbadel a Ochob Ngirachedeng, Ponsiana Samban, Susana Dachelbai, Obechad er a Telbudel el Mayumi Shinozuka, me a Brenda Okada, Idelad Eriko Malone, Lisa Madris, me a Ngerblant Arurang, Barbara Solang, Uchelbil Hilaria Ichiro, Isamu Amano, Mengelil Yama Mtoched, Iruul Ngirngesang, Olsing Iyekar, Aderkeroi Postol Remeliik, Edela Roman Ridep, Isaac Sambal, Legislator Umdib Ridep, Hilbert Ridep, me a Bingkelang Uchellas, Godwin Sadao, Evangelist Ruchel Ngual, me a Kent Ngiramur. Kom kmal mesulang, e di kasoes er sel sils er a mechesang er a ta er kid er a Jim Nambert, me a Dios bo lomekngeltengat er kid el rokui. Sign, Ngirakidel Joe Ngiramur. Lmuut el tia ta er a subed er a osisiu el kodall, tia subed er a kodall el oltobed er ngii a Obak er a Meyuns el Jack Ngirngesang, me a Bilung Masia Okada, me a Bilung er a Meyuns el Takako Masaharu, Ronald Rani Erdechor, me a Adelkeroi Teruo Nobuo, Ngeskesuk J. Okada, el mesubed er a rechedemam er a Eouldaob me a Oreor el mo kmo a ta er kid er a Jim Nambert, el ngelekel a Dechilcheboel a Judy Mtoched Nambert, a mlo smecher er se er a Sunday, mle 20 el kebesengil a ongeuid el buil er chelecha el rak, e a kemeldiil a mla mo ulterekokl el mo er ngii er a 2 el kebesengil a ongeai el buil er chelecha el rak el ngii a Sabadong el sils. E a kemeldilel ngka el ta er kid er a Jim Nambert a di mo tuobed er a Palau Funeral Home, e melemalt el mo er a Fisheries el mo er a Beliliou, el mo mengemeldiil er a blai er a Ngecheluul. Me aki olengit er a rokui el chedemam er a Eouldaob me a Oreor el uasei mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. E a Oreor, e aki mesubed er a Sarita Albino me a Ngikleb Ngiratau Nikungual el uasei mkasbesubed el ochad me a rengalek e sola e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Ebilung er a Meyuns, Rosania Koichi, er a Adilkokok Rufina Tatingal el uasei mkasbesubed kau me a rebebil er kau e sola e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Makoto Ngiraked, me a Francis James Obak, me a rengelekel a Simane Sugiyama, Psis Masaharu, me a Linda Masaharu, Sherwin Masaharu, Lilian Masaharu, Demeter Masaharu, Metuchel, e mesubed er kau el Regina Achuneo me a rengelekem me a rebebil er kau, Ingrid King Ridep me a rengelekem, Janet David, Sabeth Bears me a rengelekem, Dorinda Erdechor, Hazel Erdechor, me a Ueriang Hans Terbai, me a Delilah Francisco, Merikel Francisco, Levi Alfonso, Twila Terbai, Emi Terbai me a rebebil er kau, Emi Terbai me a rebebil er kemiu, Natalie Lori Matsuoka, Lisa Matsuoka Jack, Ola Edmund me a rebebil er kau, Lynette Iruul, aki dirrek el mesubed er kau el Obirir el Julita Blibei, me a Kiru Martin Ito, el uasei mei me dechachelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Madrachelilai el Leori Ngiramoai, Solomon King, me a Gaylord Erdechor, Stais Erdechor, Heimin Erdechor, Jesse Ngiraboi, Ling Inabo, Metilab Poland Masaharu, Kenneth Smau, Hussein Derbai, Kirk Derbai, Dylan Derbai, Hanford Hank Dudley Derbai, Trump Ongor Derbai, Harlan Derbai, Kenny Mears, Jackie Okada, Al Pacino Okada, me a rengelekel a Aderkeroi Teruo, er a Alomisang, el uasei mosubed er a rebebil er kau, Ngirakidel Joe Ngiramur, Daski Ngiramur, Kent Ngiramur, me a Jeffrey Rechetuker, me a rebebil er kau. Dirrek el sbedam a mo er a rengelekel a Dirrengas Meseral Gabriel, er a Marino Gabriel, kasbesubed el ochad e mei me dechachelim e dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a kemiu el ngelekel a Misech Itpik er a Ucheldikes Donatus Misech, Richard Misech, Shiana Misech, Flavin Misech, Evelyn Misech, Judy Matthew, me a rengelekiu, el uasei mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A Beliliou a ki mesubed er a Ngongetrui Dolores Kebekol, Hujimi Nobuo, Kayoko Iruul, Yosko Ngiraked, Norita Edwards, Georgia Obuokl Ngiraked, Ngirur Jani, Eileen Moto Kintol, me a Janice Ngiraked Edwards, me a Kins Kangich, Kandi Kangich, Uerkemur, me a Kenny Kangich, Matsutaro, Narit Rebong, Leilani Kokoi Ngiraked Rebong, Didi Blunt Reed, Didiel Kangich, Brenda Okada, Vernie Ngiraked, Chastity Ngiraked, Blunt Arurang Hans, Idelat Eriko Malianged, Etelel Siangeldeb, Harlan Nicholas, Sherry Nicholas Leroy Frano, a ki dirrek el mesubed er kau el Dirrakid el Martha Ngiramur, Isamu Amano, Yamamoto Mtoched, el uase mkasusubed er a rechad e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er a Joe Ngertu Nobuo, Dan Haruji, Luis Ngiraked, Rekis Aichi, Norval Jose, Louis Ngiraked, Jeffrey Tellei, Jason Psukel Ngiraked, Maidesiar Lester Ngiraked, Maika Nobuo, Eldukl Kuazelin, Winnie Arurang, Joel Okada, Columbus Kuazelin, Morgan Matsuoka, Cassiano Robat, me a rechedam, Kalinko Kangich, me a Grandi Ngirabiol, Opkan me a Maira. A ki dirrek el mesubed er kau el Uchelbil Monica Ichiro, el uase mosubed er a rebebil er kau e mei me mngesukemam er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Antonia Wenty, er a Emery Wenty, me a Sadako Smau, el uase mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Tirke el chedemam el mlo diak el medung a ngklir, lak bo lemekngit a rengmiu, e aki melatk e medengei el kmo a omrenges e ng diak el mo kora lotkemam er tia el chelebuul. Me a Rubak el Dios lolemolem el omekngeltengat er kid el rokui. Sign, Obak er a Meuns Jack Ngirngesang, me a Bilung Meisha Okada. Lmuut el tia ta er a subed er a osisiu el kodall, me tiang a subed er a kodall el oltobed er ngii a Obak Lechol el Peter Napoleon, Ngirngetbak Nambert Napoleon, me a Baules Sambal el mo er a rokui el kim kauchad el chad er a Babeldaob me a Oreor me a Eouldaob el mo kmo a ta er kid er a Jim Nambert el ngelekel a Ngirngetbak Nambert Napoleon me a Dirrecheboel el Judy Napoleon a mlo osmecher er se er a 20 el kebesengil a ongeuid el buil er a chelecha el rak er a beluu er a Beliliou. Me a bedengel a ngar er a morgue, e a kemeldiil a mla mo ulterekokl el mo er ngii er a 2 el kebesengil a ongeai el buil er chelecha el rak el ngii a Sebadong el sils el di mo er ngii er a blai er a Ngelluul er a Beliliou, e a olidiuul a di mo tuobed er a Fisheries dock er a melemalt el 9 el klok er a tutau el di mo mengemeldiil el lmuut er a osisiu el sils. Me a Ngerchelong e aki mesubed er a Adelbai er a Aimei el Tutii Ngirailild me a Ebil er a Aimei a Iror Arurang el uase mosubed er a rechedad. E solang a kuk Ngaraard e aki mesubed er a Ruth er a Reinhold Ngiratiou el uase me a Kebesang Etei Tiobech el uase mosubed er a rechedad me a rengalek. E a kuk Ngchesar e aki mesubed er a Ebekeu a Tad Ngiramengior me a Justin Remarui el uase mosubed er a rechedad me a rengalek. Melekeok e aki mesubed er a Senator Brian Merairei el uase mosubed er a rebebil er kemiu. E a Ngardmau e aki mesubed er a Rrengas Lucio Ngiraiuet me a Florencia France el uase mosubed er a rechedad me a rengalek. E a Ngatpang e aki mesubed er a Rekemesik Surangel Whipps Senior me a Bechekeldil el Eba Kiota el uase mosubed er a rechedad me a rengalek. E a Imeliik e aki mesubed er a Ebil Hermana Umetaro me a rengelekel er a Delegate Warren Umetaro el uase mosubed er a rebebil er kemiu. Aki dirrek el mesubed er a Uchermelek el Teruo Rengulbai el uase mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. E a Irrai e aki mesubed er a Kekerel Techedib Timothy Ngirdimau me a Uodelchad er a Urebau el Ines Santos me a Dirraspar el Karen Kohama, a Obichang Dirrakltaliabed Mengior Mesiochel, mosubed er a rechedad, me a Kabenor Meuang Rengulbai el uase mosubed er a rechedad me a rengalek. E selang e a kuk Oreor e aki mesubed er a Rubasech Gabriel Adelbai me a Ochob Rahel a Becheserrak el uase mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Adelbai er a Kesoaol el Harry Fritz me a Rimuu el Dominica Nguriakl el uase mosubed er a rechedad me a rengalek. Aki dirrek el mesubed er a Renguruchel el Herman Omelau, Laiter Dolmers, Apolonia Siprit, mkasusubed me a ngimiu me a rebebil er kemiu e mei me dechelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Ngiribkal me a Dirribkal el uase mosubed er a rechedad. Aki dirrek el olengit er a Ngirolsuchel el Milan Eberdong el uase me a Dirturong el Hiroko Sugiyama el uase mosubed er a rechedad. E a ileakl el subed a loltobed er ngii a Diltbak Keiko Bedor el mo er a rengelekel a mle Rubasech el Santos Olikong, er a Lucy Ann me a Clifton Olikong, el uase mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a Ngikleb Alfonso Kumangai me a Dirraikelau Lali Gibbons me a rengelekel a Obirir Tokie Morei, er a Dingilius Ignacio Morei me a Pia Remengesau, el uase mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Jani Yao, Tosko Bloriano, me a rengelekel a Akedei Oib, er a Mdachel Julia Oib, el uase mo subed er a rebebil er kemiu. E a ileakl el subed a loltobed er ngii a rengelekel a el mo er a Blitang Yoichi Singeo, me a Balang Ulang Wong, el uase mo subed er a rechedad. E a Beliliou, e aki mesubed er a rengelekel a mle Obirir Ayako Martin, er a Obirir a Julita Blibei, klou el rubak, el uase mo subed er a rebebil er kid, er a Luil Emei me mngesukemam. E Sorau er Mekediu, Susumu Mori, me a rengelekel a Dirraklai a Koshiba, Yosua Koshiba, me mo subed er a rechedad me a rengalek, dirrek el rengelekel a mle Uchermekediu Etaru Kishikawa, er a Amari Kishikawa, el uase mo subed er a rebebil er kemiu, a Uchermekediu Ignacio Santiago, me a Dirremedeliang el Katarina Telei, me a Inaria Tomei, Koseba Yamamoto, Edwina Solang, Susan Rodas, me mo subed er a rechedad me a rengalek. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Abarek Ngirarengei, me a rengelekel a Uai Ngched, er a Teo Ngched, me a rebebil er ngii, me a rengelekel a Aikelau a Ongklungel, er a Maria Otto Joseph, me a Lisa Rengechel, me a rengelekel a mle Ngirngetbak Obichang Ngirarengei, er a Umedib Kingsiano Obichang, Marciano Obichang, me a rebebil er tir, me a rengelekel a Gabriel Ngirarengei, me a rengelekel a Singkichi, me a Dra Amerrao, me a rebebil er ngii. Aki dirrek el mesubed er a Renguruchel el Hensley Smau, me a Mayumi Ridep, me a Diana Smau, el uase mo subed er a rebebil er kemiu. Aki mesubed er a rengelekel a mle Ngirngetbak Smau, a Susong, er a Sanford Smau, me a Ris Hannes Juneo, el uase mo subed er a rebebil er kemiu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Remeldil Ongetiu, a Markar, a Ichiro, me a Henrietta Chilton, me a rengelekel. Me a dirrek el rengelekel a mle Edilbak Kelau Spesungel, er a Edela Roman Ridep, Lou Rungel Siana Spesungel, me a Chance Spesungel, el uase mo subed er a rebebil er kemiu, me a rengelekel a Belebul Sambal, er a Baules Sambal, Juanes Sambal, me a Fabian Tebesol, me a rengelekel a Saeko Iar, er a Elmer Iar, Sabet Iar, Estrella Nakata, el uase mo subed er a rebebil er kemiu. Me a rengelekel a Nobuko Leong, er a Susan Olebu, me a Leona Ricky, me a Isaac Sambal, el uase mo subed er a rebebil er kemiu. Me a rengelekel a Christina Kotep, er a Carson Kotep, Michelle Alfonso, me a Marlene Dominic, mo subed er a rebebil er kemiu. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Alil Nakamura, er a Diltbak Keiko Bedor, me a rengelekel, me a rengelekel a Hisae Kunioshi, er a Quincy Kunioshi, me a rengelekel a Hiroshi Nakamura, er a Bernhard Paul Ong, me a Dirrasong el Pascuana Telei, me a Ngiraket Yuki Dengok, el uase mo subed er a rebebil er kemiu. Me a rengelekel a Toshio Nakamura, er a Chiko Nakamura, Marco Nakamura, a Lolech, me a Mirna Nakamura, a Kyota, el uase mo subed er a rebebil er kemiu. Me a rengelekel a Daijiro Nakamura, er a Ezra Nakamura, me a Kimio Nakamura, el uase mo subed er a rebebil er kemiu. Me a rengelekel a mle Chief Justice el Mamoru Nakamura, er a Edwin Nakamura, me a Stephanie Nakamura, Natalie Nakamura, me a Tiko Nakamura. Rengelekel a mle Obak el Olel Kunio Nakamura, er a Arik Nakamura, Ebiledil Caroline Nakamura Takada, Sherin Nakamura Ulong, me a Jill Nakamura Iar, me a rengalek, me a rengelekel a mle Edilbak Merki Napoleon, er a Ngirngetbak Nambert Napoleon, me a rengelekel, Ongetiu Andres Napoleon, me a rengelekel a Obak el Olpir Napoleon, me a rengelekel, me a rengelekel a Naoko Imeong, er a Hayes Kahuye, me a Kailani Kenny, me a rebebil er kemiu. Me a rengelekel a Yohana Napoleon, er a Elaine Ngirmeriil, me a rengelekel, me a rengelekel a mle Edilbak el Naomi Isimang, me a Byron Napoleon, Rolmi Napoleon Singeru, me a rebebil er ngii, me a Beverly Napoleon, me a rengelekel. E solang e a kuk Ngeaur a ki mesubed er a rengelekel a Ngirau Mis, er a Ucheldikes Governor Natus, a Misech, me a Richard Misech, me a dirrek el rengelekel a Masako Orrenges er a Captain Benito Thomas el uase mo subed er a rebebil er kau. Ki dirrek el mesubed er a Renguul Yusim me a Isabella Ridep, ongeim Captain Alvin Raymond el uase mo subed er a rechedad. Me a klou a tereter e betok a chelsang me a bo lak el sebechemiu el mei e kmal di ungil besul e bai di dekelatk er a nglunguuch me a da kom kmal mesulang e a budech me a bltikerreng er a Dios di el blechoel el obengked el rokui. Sign, Obak el Olbiil er Napoleon. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. Subed er a kemeldiil. Tia subed el oltobed er ngii a Ucherbelau Lorenzo Edward, me a Mideluls Moses Uludong, er a kebliil er a Orakiblai er a Ngeaur, el mesubed er a rechedemam me a kim kaukebliil er a Babeldaob, Oreor me a Eouldaob, er a kemeldilel a Omikbil Elma Oiterong, el melanges er a Dilbelau er a Orakiblai. Tia el kemeldilel ngika el mechas a mo er ngii er a funeral home el ngar er a Ngetkib er a Irrai, er a 5 el ureor el kot el kebesengil a ongeai el buil, August 1st, 2025. Me a kim subed er a rechedemam, me aike el kim kaukebliil er a chelsel Belau er tia el chelebuul, e olengit me mei me dechachelim e dekaingeseu. A Ngerchelong er a kebliil er a Urreked, e a kim subed er a Ngiraureked, me mosubed er a rechedad e mei me dechachelim er tia el kemeldiil. A Ngaraard er a kebliil er a Ibedechang, e a kim subed er a Esebei er a Ibedechang, me mosubed er a rechedad. A Ngkeklau a kim subed er a kebliil er a Kermong, me a Kloulubak Mark Rubasech, me mosubed er a rechedad. A ileakl el subed a mo er a Adelbai er a Merab el Felix Okabe, me a Adelbai er a Tonget el Suki Sungino, me mosubed er a rechedad er tilechang e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A Ngiwal a kim subed er a Ngiraiderbei me a Sasinge Arurang er a kebliil er a Iderbei, me mosubed er a rechedad. A Melekeok a kim subed er a omtechei er a Rebechong, me msbedii a Ebil Rebechong me a rechedad er a kebliil er a Umerang, e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el kemeldiil. A Oikull a kim subed er a Ngiraitei Doctor Yano, me mosubed er a rechedad. A Beliliou er a kebliil er a Uchelkemur, e a kim subed er a Ngirongor, me mosubed er a rechedad. A Ngeaur a kim subed er a rechad er a beluu er a Ngerbelau, Ngermasech, Rois, me a Ngebeanged, er tia el secherel me a kemeldilel a Omikbil Elma Oiterong, el mo er ngii er a 5 el ureor el Friday, el kot el kebesengil a ongeai el buil, August 1st, 2025. Tia el kemeldiil a di mo er ngii er a funeral home el ngar er a Ngetkib. A bedengel ngika el mechas a mo tuobed er a tutau el mo er a misang er a ikelesia er a Katolik, el lmuut el mo er a funeral home, e mengemeldiil el omuchel er a 9 el klok er a tutau, 9 A.M., el mo ieta er a sueleb, e mo medakl er a olekull er a Katolik. A lsekum e ng ngar er ngii a chedemam el mlo diak el tobed a ngklir, e mousubes e ng klemengetel a subed a uchul, e moutekangel el mei me dechachelim. E tirke el mo diak el sebechir el mei, di dekelatk er a nglunguuch. A lebo er ngii a kerioll el kirel tia el subed, e ng sebechem el oudengua el mo er a 488-2949, me a lechub e ng 775-5364, me a lechub e ng 775-2005. Sign, Ucherbelau Lorenzo Edward, me a Midechuls Moses Uludong. Subed er a kemeldiil er a Omikbil Elma Oiterong. Osisiu el subed er a kodall a loltobed er ngii a Isechal William Tati Alfred, Uchermengakl Milenia Ngimak Trenchard, Severio Joseph, Thomas Joe Alfred, me a Benito Orrenges, el mesubed er a kemeldilel a ta er kid e ngeleked er a Omikbil Elma Oiterong, el ngelekel a Josefa Oiterong, el ngelekel a mle Isechal Kelulau, el mla mo terrekokl el mo er ngii er a 5 el ureor el kot el kebesengil ongeai el buil, Friday, August 1st, 2025, el di mo er ngii er a Palau Funeral Home, el omuchel er a 9 el klok er a tutau, e mengemeldiil el mo sueleb me a tedobech, e mo er a olekull er a Katolik. Me a le uaisei a ki mesubed er a rebek el chedemam er a kebliil er a Ngerchulbeluu er a Ngeaur, me mei me dechachelim e dekaingeseu. Me a Ngerchelong a ki mesubed er a Iechad er a Irikl, Pastor Albert Maldangesang, Jekor Iungel, me a Erika Emmanuel, me mosubed er a rebek el chedad e mei me dechachelim e dekaingeseu. E a Ngaraard a ki mesubed er a Kerai me a Dilbuk er a Ngerchedok, me mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. E a Chol a ki mesubed er a Ongteruich Joe Reklai, Tekriu Salvador Remoket, Legislator Saburo Remoket, Sabina Termeteet, me a Celine Reklai, me mosubed er a rebek el chedad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu. A osisiu el subed er a kodall a mo er a rengelekel a mle Uchermengalek Christina Pedro, er a Veronica Pedro, Ucheliou Pedro Isim, Etherdei Pedro, me mkasbesubed el ochad e mei me dechachelim e dekaingeseu. Osisiu el subed a mo er a rengelekel a Sare Ngiraungil, er a Belinda Elilai Ngiraungil, Me mosubed er a rebebil er kau e mei me dechachelim e dekaingeseu. Dirrek el mo er a Keila Evalisto Arka, mei me dechachelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Alfonsa Olikong, er a Lucien Olikong, Bieb Olikong, me a Cecilia Olikong, mei me dechachelim e dekaingeseu. A osisiu el subed er a kodall a mo er a rengelekel a mle Isechal Raymond Kulas, er a ongeim Captain Arvin Raymond, me a Ailes Raymond Sukrad, me a Smenged Raymond, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechachelim e dekaingeseu. Dirrek el mo er a rengelekel a mle Isechal Kelulau, er a Bibul Julio Kasuo, Edita Kasuo, me a Grace Oiterong Erungel, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechachelim e dekaingeseu. Dirrek el mo er a rengelekel a mle Isechal Sandario Kulas, er a Pastor Balku Sandario, Sandra Kulas, me a Marlon Sandario, me mkasbesubed el ochad e mei me dechachelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Isechal Gabriel Kulas, er a Marino Gabriel, Rita Gabriel, Reynold Chua Gabriel, Matian Kalei Gabriel, mei me mkasbesubed el ochad me a rebebil er kemiu e mei me dechachelim e dekaingeseu. Osisiu el subed er a kemeldiil a mo er a Julie Chiro, Kalista Rafael, Frida Harvey, Joe Alfred, me a rengelekel a mle Uchermengakl Fuana Chiro, er a Blaney Chiro, Melanie Santiago, me a Albert Patrick, me a rengelekel a Masayuki Alfred, er a Jay Seloel Alfred, me a Lolita Ngeribongel Alfred, mei me dechachelim e dekaingeseu. Osisiu el subed a mo er a rengelekel a Ngetebong, er a Kioko Solang, Ngerchedok Teruo, Louis Eriang Andres, Iruul Ngirngesang, Edberg Mabel, Elvira Ebert Blanc, Edeline Mabel, Mary Brobesong, me a Eileen Solang, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Yosko Simon, er a Dirraiderbei Fermina Ngiraingas, Mercy Ramarui, Georgia Cory Ramarui, me a Simon Ramarui Junior, me mkasbesubed el ochad e mei me dechachelim e dekaingeseu. Mo er a rengelekel a mle Uchermengakl el Hideko Joseph, er a Hermano Takesi, Severio Joseph, me a Lily Joseph, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechachelim e dekaingeseu. Dirrek el mo er a rengelekel a Masako Orrenges, er a Benito Orrenges, me a rebebil er kau. Osisiu el subed a mo er a Ucheldikes Yonatus Misech, Uodelchad Feliciana Misech, Richard Misech, Judy Matthew, me a Flavin Misech, me mkasbesubed el ochad e mei me dechachelim e dekaingeseu. A Isechal William Tati Alfred, me a Uchermengalk Melania Trenchard, a mesubed er a kebliil er a Tmiu, er a Did Angel Sali, Ruchutkiuid Sisuko Sali, Ulengchong Delegate Mario Gulibert, Adelbai Jackson Henry, Ebil Erachs Mary Ann Delmel, Pascuana Telei, me a Regina Piong Ngirutang, me mosubed er a rebek el chedad me a rengalek er a Tmiu, e mei me dechachelim e dekaingeseu. A Isechal William Tati Alfred, me a Uchermengalk Melania Trenchard, a mesubed er a rechedemam er a Ngetechab er a Beliliou, er a Obak el Chol Batros Basilio, Diltechab Carmen Kib, Agnes Markungael, me a Gloria Idesiar, me mosubed er a rebek el chedad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu. A kemeldiil er a Omekbil Elma Oiterong a mla mo terrekokl el mo er ngii er a ongeim el ureor el kot el kebesengil a ongeai el buil, Friday, August 1st, 2025, el di mo er ngii er a Palau Funeral Home el mo sueleb me a tedobech e mo omedakl er a olekull er a Katolik el ngar er a Oreor. Kom kmal mesulang e di bo dekasoes er a sils er a kemeldiil, e a Rubak el Dios lomekngeltengat er kid el rokui. Isechal William Tati Alfred, Ngerchulbeluu, Ngeaur. Subed er a kemeldiil. Tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Chebas Paul Ueki, Mial Bascasio Oiterong, Lormans Otobed, Victor Kumangai, Rengechel Simon Derbai, me a Ebil Rechiungl Doctor Ulai Otobed, el kirel a kemeldiil er a Omekbil Elma Oiterong, el ngelekel a Rebechong Alfonso Oiterong. Ngka el ta er kid a mlo smecher er se er a July 9, 2025, e mla mo terrekokl a kemeldilel el mo er ngii er a August 1st, 2025. Me a bedengel a mo tuobed er a morgue er a 6 el klok me a tedobech er a tutau, Belau, 6:30 a.m., el mo er a Sacred Heart Church er Oreor, me ng mo er ngii a misang el mo merek, e ng lmuut el mo er a Santos Borja Chapel and Funeral Home, me ng mengemeldiil el mo ieta sueleb, e merael el mo medakl er a bita er a delal er a olekull er a Katolik. Me aki mesubed er kemiu el rokui el chedemam, el chedal a demam er a Oiterong Temdad, me a delmam er a Sariang Eluais, me moitiit a chelsengmiu, e mei me dechachelim, e dengederii ngika el ta er kid el mocha dibus er a delongeled. Ngcheangel aki mesubed er a Redechor Isimang Bandarii, Ebil Ungireng Takao, me a rengelekel a mle Redechor Mutsuo Delkuu, me a rengelekel a Obkal Taro, me a rengelekel a Remeldil. Mosubed er a rengalek me a rechedad e mei me dechachelim. Ngerchelong aki mesubed er a Obechad el Tebechel Stomu Mitsimura, Adelbai er a Ngetibang Ephraim Ngiraitei, Obak er a Iebukel Lorenzo Ngiramolau, me a delal a Bulai Kiku Mitsimura. Mosubed er a rebek el ngalek me a rechedad e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngirailild, el ngar er ngii a rengelekel a Sariang Mai, rengelekel a Lomisang, rengelekel a Tutii, rengelekel a Namiko, me a rengelekel a Yashiro. Mkasbesubed e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Ngaraard aki mesubed er a rengelekel a mle Mlechei Sariang Besebes, er a Ngiramedalabai Harry Besebes, me a Benardita Besebes Johnson, me a rebebil er tir. Rengelekel a Subris Ermang, er a Odaol Dulei Subris, me a Theodosia Kuartei, me a rebebil er tir. Erika Remengesau, me a rengelekel me a rebebil er ngii, rengelekel a Bkoi Ulechong, er a Ferista, me a Rebechor Kedesal, Laurentino Ulechong, me a rebebil er tir, e olengit me mei me dechachelim. Ngardmau aki mesubed er a Arurang Sakai Ngirokebai, Berta Ngirokebai, me a Katsumi Ngirokebai. Mkasbesubed el rokui e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Ngeremlengui aki mesubed er a Ngiradilubech Tommy Remengesau Junior, Uchelrutechei Faik Elbelau, Uchelbil Francisca Ilolang Remengesau. Mosubed er a rengalek me a rechedad e mei me dechachelim. A ileakl el subed a mo er a Ilong Udui, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ilemellong Kebui, e olengit me mei me dechachelim. Ngatpang aki mesubed er a Rubeang Hiromi Nabeyama, me a Dirrengeldechel Korang Ngirablekuu, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Masaye Demei, rengelekel a Gilbert Demei, rengelekel a Richard Demei, rengelekel a Festus Demei, me a rengelekel a Walter Demei, e olengit me mei me dechachelim. Aimeliik e aki mesubed er a Ubai Mateo Rudimch, me a Dilubai Edna I. Raymond, me mosubed er a rebek el chedad er a Uchelbang e mei me dechachelim. Aki dirrek el mesubed er a Melachabeluu, me a Obaklubil Rikl, me mosubed er a rechedad er a Chelilai, me a rengalek e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Wilhelm Rengiil, rengelekel a Alberta Rechirei, rengelekel a Siang Yuji, Uodelchad er a Tekriu Brenda Ngirmeriil me a rengelekel, Augusta Rengiil, rengelekel a Ngirur Rebluud, me a rengelekel a Ngesenges Nakamura, me a rengelekel a Tmatk Timulch, me a rengelekel a Idesiar Techur, me a rengelekel a Iblai Kladikm, me a rengelekel a Ongesii Techur, me a rengelekel a Rolmii Obak. Mkasbesubed el rokui el dekauchad e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Rebluud Marino Rechesengel, me a Ebil Hermana Umetaro, e olengit me mosubed er a rechedad er a Ngermedengir e mei me dechachelim. A ileakl el subed a mo er a Rechediou el Meuo Tomei, me a Kerrok Kuie Anastasio, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechachelim. Aki dirrek el mesubed er a Erbai Demei Obak, e olengit me mei me dechachelim. Ng dirrek el sbadel a Governor Brownie Simer, me a rebebil er ngii, me a rengelekel a mle Ebil Rechiungl Yosko Ngiratumerang er a Dorsia Omikoll, me a Uchellas Ngiratumerang, me a rebebil er tir. Me a rengelekel a Meresebang Oiterong er a Katsumi Taima, mosubed er a rengelekel a Mitsur, er a Bechekeldil Eba Kiota, me a rebebil er tir. Mkasbesubed e mei me dechachelim. Aki dirrek el mesubed er a Secharraimul Joshua Blesam, me a Dil Secharraimul Fuana N. Takataro, me mosubed er a rengelekel a mle Secharraimul Ngiriou, me a rebek el chedad e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Derbai er a Chelid Kazuyuki Rengchol, me a Serenia Mamis, me mosubed er a rengelekel a Ngirturong, me a rengelekel a Kailang, me a rengelekel a Cheriich, me a rengelekel a Rois, me a rengelekel a Ngirur, e olengit me mei me dechachelim. Ngiwal a ki mesubed er a rengelekel a Modekngei Elkang Olkeriil, er a Mistika Opedro, me a Lorensa Olkeriil, me a rebebil er tir, e olengit me mei me dechachelim. Melekeok e a tokubets el sbedam a mo er a Reklai Rafael Bao Ngirmang, me a Ebil Reklai Mitsko R. Walter, e olengit mosubed er a rechedad e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Ngchesar e a ki mesubed er a Ngiroirem Sam Yoyo Masang, me a rebebil er ngii, me mkasbesubed el dekauchad e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Airai a ki mesubed er a Yosie De Leon me a rengelekel, Omelngot Kikue Ngirngesang me a rengelekel, me a rengelekel a Seiko Daniel, e olengit me mkasbesubed e mei me dechachelim. A ki dirrek el mesubed er a chuodel chad Remelkii Rena Iluches, me a Techedib Kalistus Reksid, me a rebebil er kemiu, e olengit me mei me dechachelim. Oikull a ki mesubed er a Ngiraitei Doctor Victor Yano, me a Dirraurak Lins Sato, me mosubed er a rebek el chad me a rengalek e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Ngermid a ki mesubed er a rengelekel a Mdachel Debelbot, er a Dirrauchelngel Rosalita Losau Odaol, me mosubed er a rengelekel a Sor Ikeda, me a rengelekel a mle chuodel chad Merkii Mongami, er a Dorin Ongelungel, me a rebebil er ngii, me a rengelekel a Tumarang Imese, er a Emi, me a rebebil er ngii, me a rengelekel a mle Dingelius Uremakl Debelbot, er a Armstrong, me a rebebil er ngii. Mkasbesubed e mei me dechachelim. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Chebas Iob Ililau, er a Buik Chebas Elia Iob, me a rengelekel a mle Dil Dingelius Erika Iob, me a rengelekel a Satski Iob, me mkasbesubed e mei me dechachelim. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle chuodel chad Beng Desechuas, er a Remeliik Uchel Sechuas, me a Sendi S. Ulengchong, me a rebebil er tir, me mkasbesubed e mei me dechachelim. A ki dirrek el mesubed er a Madelderrar Kerai Ngirorachel, me mosubed er a rengelekel a Ulang Tengoll, me a rengelekel a Imeong, me a rengelekel a Temael, me a rengelekel a Ebil Ngirorachel, e mei me dechachelim. A ki dirrek el mesubed er a Ibedul er a Idong Adolf Demei, me a Dilibedul Sabet Rivera, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechachelim. A ki dirrek el mesubed er a Iechad er a Derbei Ignatius Ngirmeriil, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechachelim. A ki dirrek el mesubed er a Betki Kalista Amador, me a rebebil er ngii, mkasbesubed e mei me dechachelim. A ki dirrek el mesubed er a chuodel chad Tutoud Ngiralmau, me a Doctor Francisca Y. Soaladaob, me a Brengs Adelbai, e olengit me mosubed er a rebebil er kemiu, me a rengelekiu e mei me dechachelim. A ki dirrek el mesubed er a Tulik Remeliik Ngchar, me a Ebil Tulik Deol Ngchar, me mosubed er a rechedad e mei me dechachelim. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Ebil er a Iungel Brengs Taurengel, er a Lydia Otobed, me a Sikebik Masters, me mosubed er a rengelekel a Hiroko Otobed, me a rengelekel a Demei Otobed, e olengit me mei me dechachelim. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Ebil er a Iungel Uchelbil Olaol, er a Ebil Bas Batildes, me a Douglas Olaol, me mosubed er a rengelekel a Kimiko U. Murphy, me a rengelekel a mle Bas Minami Ueki, me a rengelekel a mle er a Iungel Doctor Minoru Ueki, e olengit me mei me dechachelim. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle er a Iungel Ngiraingas Oiterong, er a Uchelbil er a Kumer Senna Asuma, me a Dingelius Isaias Oiterong, me mosubed er a rebebil er kemiu, me a rengelekiu, e olengit me mei me dechachelim. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Ebil er a Iungel Otor Ngiromtilou, er a Dil Dingelius Omerol Simer, me mosubed er a rengelekel a Ngemaes, me a rengelekel a Kelulau, me a rengelekel a Clarence, e mei me dechachelim. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Omtilou O. Kumangai, er a Wilma Kumangai, me a Victor Kumangai, me a rebebil er tir, me mkasbesubed e mei me dechachelim. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Alfonso Oiterong, er a Grace O. Sambal, me a rengelekel a Omikpik Elma Oiterong, me mei me dechachelim. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Bloiang Oiterong, er a James Oiterong, me a rengelekel, e olengit me mei me dechachelim. Ngerkesoaol, e ileakl el sbedel a Mial Pascasio Oiterong, a mo er a Olikor Kesoaol, Doctor Stevenson Kuartei, me a chuodel chad er a Mellong, e olengit me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Oreor, e a ki tokubets el mesubed er a rengelekel a Kesoaol Techitong, el ngar er ngii a rengelekel a Tamae Mersai er a Rosemary M. Olkeriil me a rebebil er ngii, me a rengelekel a Tatsuo Adachi er a Dirraidung Sandy Toribiong, me a Ngiracherang Satoru Adachi me a rebebil er tir. Mkasbesubed e mei me dechachelim. Aki dirrek el mesubed er a Kabrina T. Idip me a rengelekel me a rebebil er ngii e olengit me mei me dechachelim. Beliliou, aki mesubed er a Aderkeroi Teruo Nobuo, Ngikleb Alfonso Kumangai, Iechadribukel Kioni Isechal, me mosubed er a rechedad e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Ngirongor Doroteo Nakata, me a Olikong er a Ngirirs Dominic, me mosubed er a rebek el chedad e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Ngeaur, aki mesubed er a Dilrechekemur Clara Otong me a rengelekel, e olengit me mei me dechachelim er tia el chelebuul. Ng klemengetel a subed me a lengar er ngii a rechedemam el mlo diak el medung a ngklir, e lak bo lemekngit a rengmiu e moutekangel el mei me dechachelim er tia el chelebuul. Me a da kom kmal mesulang, e di dekausing er sel sils er a kemeldiil el August 1st, 2025, el ongeim el ureor, Friday, er a Santos Borja Chapel and Funeral Home. Sign, Bas Paul W. Ueki. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. Subed er a kemeldillel a chuodelchad er a Ikloi Sermon Sinsak. A kemeldillel a ta er kid er a chuodelchad er a Ikloi Sermon Siabang Sinsak a mo terkeklau el mo er ngii er a 2 el kebesengil a ongeai el buil er chelecha el rak er ngii a Sebadong el sils. Tia el kemeldillel ngka el ta er kid a di mo er ngii er a Bai er a Mengellang el ngar er a Ngerchelong. Me a le uaisei e tia el subed er a kemeldillel a chuodelchad er a Ikloi Sermon Sinsak a loltobed er ngii a Rechirei er Dimau el Osiar Spis me a Odaol Bruce Rimirch, Curtis Elobet, me a Speaker Edwin Arurang, el mo er a rechedemam el ngar er bab me oldaob el kmo ng moutekangel el mei me dekaingeseu er tia el kemeldillel ngka el ta er kid. Me a Ngcheangel a ki mesubed er kau el Rdechor Idisimang Bandarii, me a Obak er a Kelau el Stevenson Mokisang, el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. E a kuk Ngerchelong e tokubets el subed a mo er a Uchelrengos Henry Euatel me a Ruchad a Paulina Skang, el uase mo subed er a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Inaria Dou, June Ngedebuu, me a FC West, Lester Ngedebuu, me a Delphine Ngedebuu, Petra Ngiratrang, Richard Ngiratrang, Edward Ngiratrang, me a Jason Ngiratrang, e kau el Harvey Renguul, molturk er a Uong er Etei, e mei me kau me a rebebil er kau, me mosukemam. E ngak el Dilbedul Derbei Martin, ak kmal olengit er kau el Rechirei er a Ingos el Dwight Ngirchemat, me a Ruchechiu Rosita Orak, mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A osisiu el subed er a kodall a mo er a rengelekel a Ngemelas er a Riungel Temong Kinto, me a rebebil er kau, me a rengelekel a Rellang, a Spis, me a Siabang. Mkasbesubed el bek el chad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. E a kuk Chol, e aki mesubed er a Aikerked er a Idis el Joe Reklai, me a Ongetrui el Senator Siegfried Nakamura, me a Ebil er a Idis Lucy Matsutaro, el uase mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. E a kuk Ngiwal, e aki mesubed er a Sikesol Alfonso Lechol, me a Ailengei Isabela Ngirmang, Mario Katosang, me a Dirretei Koreti Erbai, me a dirrek el mosubed er a rengelekiu me a rechedad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A kuk Melekeok, e a blai er a Dok, e aki mesubed er a Ngiratmilechol el Dennis Ito, me a Buk Emil Ramarui, Iechad er Teluang Charles Iyar Obichang, me a Mechas el Kioko Sumang, me a Sibong Kloulechad, me a Elisa Bernardo, el uase mosubed er a rengalek me a rechedad e mei me dekaingeseu. A kuk Irrai, e aki mesubed er a Ilapsis Vincent Ito, Kleked Imetengel, Edwin Arurang, Rolmi Madris, Uasai, Robin Spis, Wayne Blodak, Helen Modet, me a Portia Kesolei, me a dirrek el mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. E a kuk Ngeremlengui, e aki dirrek el mesubed er kau el Iechad er Metengel el Jesse Modet, Patricia Franz, Paula Franz, me a Porciana Franz, me a Aminor West. E a Ngatpang, e aki mesubed er a Wilfred Masayuki, me a Alice Martin. A Imeliik, e aki mesubed er kau el Lorna Arurang Oiterong. E a kuk Oreor, Aki mesubed er a Lydia Charles, Lorenza Ise, Ingeang Adelbai, Lily Aitaro, Jelina Remoket, Carmen Okamura, Ngirur Okamura, Linda Thomas, Juliana Uli Sinsak Keda, Alinda Oyaol Ngotel, me a Lorinda Blodak Nakamura, Gwendolyn Rengiil, me a Adilikang Sungino, Calvin Ikesiil, Jerwin Ikesiil, me a Crisilda Uel, Rellang Masayuki Temol, Jeannie Spis Chokai, Monica Darou, Margaret Masang, Marilyn Ito, Miriam Ito, Sharon Remoket, Sebastian Ngiratrang, Alex Spis, Haruich Telmetang, Skang Modet, Rekos Kinto, Siabang Kinto, Ismael Imetengel, Ngiratumerang Masayuki, Iadrailbong Wheeler Franz, Everson Imetengel, me a Ramson Remoket, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el olturk er kau el Ngirameketii Elbuchel Sadang, me le mei Odalbil Iblai Ngiraulau, me kim kachelim e kim kaingeseu. E a Beliliou, e aki mesubed er a Ngereblant Arurang, el uase mosubed er a rebebil er kau, e mei me dekaingeseu. Klemengetel a subed a uchul, me a blo lak el medung a ngklir er tia el subed er a kemeldillel a chuodel chad er a Ikloi el Sermon Sinsak, e modengei el kmo kmo kede kauchad, e ng diak bo lemekngit a rengrir e moutekangel el mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. E ng kmal betok a mechesang me a mo diak el sebechir el mei, a di dekelatk er a nglunguuch, e kom kmal mesulang, Rubak el Dios el olemolem el omekngeltengat er kid el rokui. Sign, Odaol Bruce Rimirch. Lmuut el tia ta er a subed er a osisiu el kodall, me tia subed el oltobed er ngii a Adelbai er Kesoaol, me a Rimuu Dominica Ngoriakl, me a Rechedechesomel el Tony Adelbai, el mo er a rengalek er a Tmetbab, me a rechedemam er a telungalek er a Tmetbab el kirel a secherel a ta er kid er a chuodel chad er a Ikloi el Sermon Sinsak. A bedengel ngka el mechas a ngar er a mortuary e mo terkeklel el mo tuobed er a 7 el klok me a tedobech er a tutau er a 2 el kebesengil a ongeai el buil er chelecha el rak el di mo mengemeldiil er a bai er a Mengellang er a Ngerchelong e mo er a ked er a telia el sils. Me a le uaisei e aki mesubed er a Moruai Corleone Lucas, me a Derangais Allen Marbou, Dirribukel Miriam Isechal, me a Mirair Yuriko Materney, Waisang Mariur, Jolin Ngoriakl, Sija Omengebar, me a Ramona Marbou, Yuri Cho, Beverly Ruldak, me a rebebil er ngii, me a Linda Thomas, Uli Sinsak, Natania Timarong, Vicky Alfonso, Lydia Charles, mosubed er a rebek el ngalek el kirel tia el chelebuul. Dirrek el mosubed er a rengelekel a Sikiang, me ng sbadel a Manna Sikiang, me a rebebil er ngii, me a rengelekel a Sebastian er a Elsie Tellei, me a rebebil er ngii. Aki dirrek el mesubed er a Terry Ngiraingas, Doris Eledui Ito, me a Judy Eledui, me a rengelekir Irene Techur, Kerengel Itpik Tadao, Bekeuild Belia Ngirailild, Kesoaol Bishop, Priscilla Soalablai, Yaeko Mengidab, me a Nobuko Ichikawa, Kaylin Brel, me a Amedias Brel, me a rebebil er tir, Rosania Takao, me a Valeria Brel, me a Grace Brel, el uase mosubed er a rebek el ngalek. Ilengelekei Bekemekbat, me a Dan Jade Omengebar, Seth Gulibert, Isims Gulibert, Iechad er a Aderbei Ignatius Ngirmeriil, me a Adili Iechad Judy Ngirmeriil, el uase mosubed er a rengelekel a Merol Ngirmeriil, er a Milan Ngirmeriil, me a Sinta Ngirmeriil, Meis Ngirmeriil, Melang Ngirmeriil, Marse Ngirmeriil, me a rengelekel a Setsuo Ngirmeriil, er a Gloria Leno, me a rebebil er ngii, Dennis Eledui, me a Kenny Eledui, me a Godwin Brel, Rengesuul Brel, Ricky Odrukub, Tony, me a Etibek Sakurai, Tiko Smus, Ngiramchelbang Eddie Smus, Ngirutengelii Matthew Mesubed, me a Ngiradelbochel el Benita Mesubed, el uase mosubed er a rengelekel a Benarda, er a Emi Klolubak, Anita, June Ushibata, Masato Ushibata, me a rebek el ngalek. Dirrek el mesubed er a Irene Ichiro, me a Oreng Idesemang, Alex Kitalong, Allen Rengechel, Anisio Sikiang, Christopher Sikiang, Bernard Sikiang, Governor Dwight Ngiraibai, Delegate Timothy Sinsak, Dan Bukurrou, Kelak Ngiraibai, Ramsey Ngiraibai, Dave Timarong, Kyuk Siabang, Yoshiwo Ichikawa, Kazuyo Ichikawa, Jackson Ichikawa, Fumiwo Matiau, Ilemelong Matiau, Ucherbuu John Ngirailild, Kotep Thomas Ngirailild. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Antonio Fritz er a Remeliik Antonio me a Darren Antonio Fritz, osisiu el subed a mo er a rengelekel a Apolonia Sungino, er a Rodney Sungino, me a Angie Rengechel, me a Alou Ann Sungino Masters, Ernestine Raleigh, me a Sache Sungino. Aki dirrek el mesubed e olengit a ngeso me a rechedemam er a telungalek er a kebliil me a le uaisei e ng sbadel a Remeliik Uchel Saoas, me a chuodel el chad el uase mo subed er a rengalek er a Ngurukebid e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki mesubed er a rengelekel a Blailes er a Beches Augustino Blailes, me a Dirrachau Adelina Blailes el uase mo subed er a rengelekel a Sadami Blailes, me a Namiko Remeliik el uase mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Dirraiusei Rull er a Maria me a rengelekel. Ki dirrek el mesubed er a Olikong Wilson Olblai, me a Sbesungel Masao Bedor, me a Odrai el Toshia Gilderman, Enita Etpison, me a Techereng. Osisiu el subed a mo er a rengelekel a Mateo Lechol Tudong, er a Gianni Tudong, me a Mitoko Emis, mo subed er a rebek el ngalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Osisiu el subed a mo er a Kekerel Techedib Timothy Ngirdimau, me a chuodel chad er a Aurebau el Ines Santos, me se mo subed er a rechedad e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ki dirrek el mesubed er a Ngeribkal er a, me a Dirribkal er a blai er a Ngeribkal el uase mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el osisiu el subed a mo er a Obak Lechol, Peter Napoleon, me a Ngirngetbak Nambert, me a Diltbak a Keiko Bedor, el uase mo subed er a rechedad e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Obak Andres Ucherbelau, me a Ebil Inaria Akitaya el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Me a Orak, me a Dirramalk Ramona, mo subed er a rebek el chedad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ki dirrek el mesubed er a Renguul el Yusim Mekui, me a Ongeim el Captain Arvin Raymond, me a Rukebai Sanae Mekui, me a Rechedmols Isabela Ridep, me a Ongetiu el Ailes Sukrat el uase mo subed er a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Idau Julio Kazuo, me a rebebil er ngii, e tokubets el sbedek ngak el Rimuu Dominica Ngoriakl, a mo er a rechad er a rengelekel a Ilong Isaol, er a Isidora Rubasech, me a Marciana Rubasech, me a rengelekir. Kom kmal mesulang, e ng klou a secher me a chelebuul, me a remo diak el sebechir el mei, a kmal di ungil besul e di dekelatk er a nglunguuch a Rubak el Dios el omekngeltengat er kid el rokui. Sign, Adelbai er a Kesoaol, a Rechedechesomel Tony Adelbai, Rimuu Dominica Ngoriakl, lmuut er tia ta er a subed er a kemeldiil, me a osisiu el subed er tia el kemeldiil a loltobed er ngii a Remark Tamir Mengesau Junior, me a Iol Masayuki Adelbai, Pastor Theodore Ngoakl, me a Kabenor Kerungiil Dwight Ngiraibai el mo kmo a delad e ta er kid er a chuodel chad er a Aikloi, e Kelau Sermong Siabang Sinsak, a mlo kedong er a Rubak el Dios el mo er a kemanget el ulengull er se er a 15 el kebesengil ongeuid el buil er chelecha el rak el mle ongeru el ureor. Me a le uaisei e ng mla mo ulterekokl a kemeldillel el mo er ngii er a Sebadong el 2 el kebesengil ongeai el buil er chelecha el rak. A omerael a mo tuobed er a morgue er a 7 el klok me a tedobech er sel tutau el di melemalt el mo mengemeldiil er a bai er a Mengellang el ngar er a beluu er a Ngerchelong el mo telia el sils e mo urakel. Me a le uaisei e aki mesubed er a rechedemam er aika el bek el beluu el uase mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Me a Ngcheangel aki mesubed er a Redechor Isimau Bandarii, Obak er a Kelau Stephen Mokisang, a Uodelchad Harumi Chokai Inao, me a Ungilreng Takao, Billy Graham Kemesong, me a Delegate Tonga Kemesong, me a rebebil er kemiu el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. E a Ngerchelong aki mesubed er a Ngirachesebres el Brownie Salvador el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Mad er a Cheluib er a Regina Mesebeluu, me a Riungel Temong Kinto, me a Allen Kangichi el uase mo subed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a kau el Senator Kerai Mariur el uase mo subed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el chad er a Klubed el Elia Kual el uase mo subed er a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Fleming Bekurrou el uase mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Delegate Timothy Sinsak me mei me dekaingeseu. E tokubets el sbedek ngak el Pastor Theodore Ngeuakl me a Kerrekungiil el Dwight Ngiraibai, a mo er a Iechad er a Irikl el Albert Madengesang, me a Erika Emmanuel el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim er tia e dekaingeseu er tia el chelebuul. E a Ngardmau, e aki mesubed er a Mesubed Kel me a rebebil er kau el uase mkasubed e mei me dekaingeseu. Ngeremlengui, aki mesubed er kau el Ngirutelchii Emi Uomad el uase mo subed er a rechedad e mei me dekaingeseu. E a Ngatpang, aki mesubed er a Sabrina Ngirucherong el uase mo subed er a rechedad e mei me dekaingeseu. E a Imeliik, aki mesubed er a Rengulbai Kalistus Ngirturong me a Rengechel el Simon Derbai el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er kau el Uchermelek el Teruo Rengulbai el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Krekrii Aisamerael Samsel, Ungilbung Espangel Kerazuski, Tilsubed Espangel, me a Arikel Kual el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. E a Oreor, e aki mesubed er a rengelekel a Teklou Kelsong, er a Iou Masayuki Adelbai, me el uase mo subed er a rengalek, me a dirrek el rengelekel a Ongelibel Remengesau, er a Erika Remengesau, Siska Remengesau Valendor, Ines Remengesau, me a Governor Uchelbil Ilolang Remengesau Voit, Uchelbil Ilolang Remengesau Voit, mkasbesubed me a rebebil er kemiu e mei me a rengalek me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Lydia Siabang Charles, Linda Ngiraibai Thomas, Koreti Belaluk James, Uli Sinsak Ikeda, Mauriel Sinsak Ueda, Ali Lechel Abraham, Dan Bekurrou, David Timarong, Pastor Theodore Ngoakl, me a Kiukl Siabang, el uase mo subed er a rebebil er kemiu me a rengelekiu e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Ngirameketii Elbuchel Sadang, me a rengelekel a Sadang el uase mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Ngiramoai Adelino Santos, me a Marcela Santos, el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Dirrek el Remark Tommy Remengesau Junior, me a Kabenor Kerkungiil Dwight Ngiraibai, mesubed er a rengelekel a Baidong Kitalong, er a Ngiriutengelii Matthew Mesubed, me a Alex Kitalong, el uase mei me a rebebil er kemiu me dechachelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Masao Udui, me a rebebil er kau, Motol Olkeriil me a rebebil er kau, el uase mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Richard Silmai, me a rebebil er kau. Aki dirrek el mesubed er a Jan Mengidab, Toby Ngerur, Angela Wasisang, Ngitob Isida, Wiles Merur, el uase mkasbesubed e mei me dechachelim e dekaingeseu. E a Beliliou, aki mesubed er a Obechad el Telbudel Mayumi Shinotsuka, el uase mo subed er a rechedad e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Ngirbelechei Isaac Sakurai, me a Anselma Sakurai, el uase mkasbesubed e mei me dekaingeseu. E a tokubets el ileakl el subed a loltobed er ngii a Delegate Timothy Sinsak, me a Linda Ngiraibai Thomas, el mo er kau el Rechirei er a Aingos el Dwight Ngirchemat, me a Idet Techur Elbelau, el uase mkasbesubed e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul ngika el mechas. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Erdechesong el Tadao Ngotel, er a Ichad er a Irrei el Chusi Tadao, me a Kenyu Tadao, Dorothy Tadao Ueda, Marilyn Tadao Kuartei, Saisli Tadao Yamada, me a rengelekel a Brihinia Masubed, me a Praisy Masubed, a se mo outekangel e mkasbesubed e mei me dechachelim e dekaingeseu. Dirrek el tokubets el subedel a Delegate Timothy Sinsak, me a Uli Sinsak Ikeda, a mesubed er kau el Ngirarois Francis Kip, me a Ebil er a Rois el Mihaina Kotep, el uase mo subed er a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el kemeldiil. Aki dirrek el mesubed er kau el Vice President Arnold Oilouch, me a rebebil er kau el uase mkasbesubed e mei me dechachelim e dekaingeseu. Dirrek el mesubed er kau el Ichad er a Ichad er kau mei, Hillary Ubedei, el uase mo subed er a rebebil er kau, e mei me dechachelim e dekaingeseu er sel sils. Aki dirrek el mesubed er kau el Herbin Siliang, me a Rukerois Godwin Siliang, el uase mo subed er a rebebil er kau, e mei me dechachelim e dekaingeseu. Tokubets el ileakl el subed er tia el kemeldiil a loltobed er ngii a Delegate Timothy Sinsak, el mo er a Uong er Etei el Matias Erbai, me a bo lsebechem e sola e mei me dechachelim er sel sils. Dirrek el mesubed er kau el Rebelkuul Felix Osilek, me a Lilian Marsil, e olengit er kemiu el uase mei me dechachelim e dekaingeseu. Dirrek el olturk er kau el Ngirachesebres Brownie Salvador, me ngelekem er a Abachal Salvador, me a Milong Salvador, me a Ngotel Salvador, me kim chelim e kim kaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Ubedei Valentino Kloulechad, me a Temael Kloulechad, el uase mo subed er a rebebil er kemiu, me a rengelekiu, e mei me dechachelim. Aki dirrek el mesubed er kau el Rechirei er a Ingos el Dwight Ngirachemat, me a Uldak Ngirachemat, me di alul el uase mo subed er a rebebil er kemiu, me a rengelekiu, e mei me dechachelim. Dirrek el mesubed er kau el Uodelchad er a Aibai, Dilmai Saiske, el uase mo subed er a rebebil er kau me a rengalek, e mei me dechachelim. Betok a chelsang me a secher me a bo el metacherbesul a taem e di dekelatk er a nglunguuch, e a Dios a lomekngeltengat er kid el rokui. Kom kmal mesulang el rokui el orrenges er tia el subed er a kemeldillel a Uodelchad er a Ikloi e Kelau el Selmong Siabang Sinsak, aki kmal olengit me tirke el dimlak lobas a ngklir me lak bo lemekngit a rengmiu, e ng klemengetel a subed a uchul. E kmal betok a secher me a chelsang me tirke el kuk mo diak el sebechir el mei a kmal di doutekangel el di kelatk er a nglunguuch. A de kom kmal mesulang el bek el chad e dolengit er a Rubak el Dios me lomekngeltengat er kid el rokui. E doba omelatk el mo kmo a dengar er a Jesus e ng ngar er ngii a budech e me a deurreng el diak lengemed. Signed, Remark Tamir Mengesau Junior. Lmuut el tia ta er a subed er a osisiu el kemeldiil, me tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Riungel Tim Temong Kinto, el mo er a delemam er a Uodelchad er a Ikloi Sermong Siabang Singsak, el mlo smecher er se er a ongeru el ureor, el ngii a mle 15 el kebesengil a ongeuid el buil er chelecha el rak, e mla mo terrekokl a kemeldillel ngka el mechas el mo er ngii er a Sebadong el sils el ngii a 2 el kebesengil a ongeai el buil er chelecha el rak el di tuobed er a morgue er a tutau e di melemalt el mo er a bai er a Mengellang er a Ngerchelong e mengemeldiil el mo oita sils e mo tuobed el mo omedakl er a olekull er a Bisecherad el ngar er a ked. Me a le uaisei aki mesubed er kemiu el dekauchad el chad el ngar er a beluu el uase mei me de chelim e de kaingeseu er tia el mo mengulebongel el chelsengul ngka el delemam e ta er kid er a Uodelchad er a Ikloi Sermong Siabang Singsak. Me a Ngcheangel aki mesubed er kau el Obak er a Kelau Stevenson Mokisang el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me de kaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Ardechor Isimang Bandarii el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me de kaingeseu. Dirrek el tokubets sbedek el mo er a ochedak er a Kalista Mokisang el uase mei me de chelim e de kaingeseu er sel sils. E a kuk Ngerchelong aki mesubed er kemiu el bebil er ngak er a rengelekel a Ros me a Rellang, a Idub, Ngemelas, me a Siabang, Itpik, me a Spis. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ina er a Esang Korkas Basilius el uase mo subed er a rebebil er kau e mei me de kaingeseu, me a rengelekel a Tadako me kau el Delfina a Tatsuo, mo subed er a rebebil er kau e mei me de kaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Yasue me kau el Moses Sintaro, mo subed er a rebebil er kau e mei me de kaingeseu. E a ileakl el sbedek a mo er a Ucherrengos el Henry Ewatel el uase mo subed er a rebebil er kau e mei me de kaingeseu. Aki dirrek el olengit er a Artruich Harper Skang el uase mei me de kaingeseu er tia el mechesang. Dirrek el mesubed er kau el Ochellek er a Ngirabelau a Sambal el uase mei me de kaingeseu. E a Chol ak mesubed er kau el Kirked er a Idis Joe Reklai, me a Ebil er a Idis el Lucy Matsutaro, me a Mamang Kliu Yuri el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me de kaingeseu. E a Ngardmau a tokubets el sbedek a mo er a Beouch Demei Obak er a Irur el uase mo subed er a rechedad e mei me de chelim e de kaingeseu. E ng klemengetel a subed a uchul me a blo lak el medung a ngklem e modengei el kmo kede kauchad e kmal olengit el uase mei me de chelim e de kaingeseu. Me a klou a tereter e betok a chelsang me a bo lak el sebechemiu el mei e di dekelatk er a nglunguuch. Me a da kom kmal mesulang, a Dios lobengked el rokui. Sign, Riungel Temong Kinto. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. WWFM is a 100% locally owned radio station. You like beer? Well, there's a new beer in town called Asahi Super Dry. Its taste bud makes you feel fresh and dry. After two or three cans, you want to get up and cha-cha-cha. Okay, so let's go for it. What are we waiting for, man? Asahi Super Dry, here we come! Asahi Super Dry is sold throughout Palau, a karakuchi island beer. WWFM is owned and operated by Diaz Broadcasting Corporation. Our office is located on the hilltop of Ngermid Hamlet, broadcasting on two different frequencies, 88.5 megahertz and 89.5 megahertz, 24/7, with a transmitting power of 450 watt each transmitter. WWFM is a 100% locally owned radio station. PT Waves now offers 4G LTE. With one SIM card, you can call and text and use the internet. Affordable rates and packages perfect for your needs, all worry-free. Zero balance? No problem. You can still receive calls and texts. Communication has never been this easy. So take control with PT Waves now. Visit their Facebook page for more information. Palau Telecom. Get connected. Get closer. Hello, Palau. This is Diaz Broadcasting Company. Come and do business with us. Other media businesses, you pay GRT or PGST. We pay all taxes and you pay nothing. We do business and pay later. Mesulang. Are you tired of overflowing bins and irregular waste collection? Bubble Dub Waste Collection Company got you covered. We offer residential waste pickup for only $22 a month and commercial waste pickup for only $33 a month. Why choose us? We offer affordable rates, prompt and reliable services, and we are also able to curate our services to meet your needs. You can contact us at 488-2254, 775-1509, or 775-2765, or email us at bubbledubwastecollectors@gmail.com. Let's work together for a cleaner and greener future. Tired of that city life? Looking for a place that's quiet at night? Well, look no further. Diaz Apartments are now for rent. One and two bedrooms are available in the safety and security of the hilltop in Ngermid, located on the outskirts of Oreor. Call 488-5771 to schedule a viewing today. Diaz Apartment, the right place for you. Alii, ng ngar er ngii a kmal orechud el subed e diak a temem el nguu el mei er a radio station? Mada kulengit me mei me ki ngosukau. Me a kot, e ke di luchesii a sbedem el oia a cellphone me a lechub e ng dengua er kau, e ouchais el dmu kmo ng omuchel er oingerang e mo merek er oingerang, e tela el times er a ta el sils, e sain er ngii, e send er ngii el either ng oeak a fax el mo er a 488-4420, me a lechub e ke send er ngii el oeak a email el mo er a wwfmpalau@gmail.com. E kemam a record er ngii e rullii a invoice e send er ngii el eko er kau e a uriul e ke me harau. Alii, me lak mobes el oia dengua er kau, le ki ousbech er ngii el ouchais er kau me a lechub e ng ngar er ngii a kermam er a sbedem e aki call er seikid el number e mengedecheduch er kau er a uchei er a ki bo merek el meruul er a sbedem. Kom kmal mesulang. WWFM is now accepting your business 24/7. Just simply call us at 488-5771 from 7:30 to 5 p.m., or 488-2177 or 775-0441 after working hours. Did you know that MBTV is now broadcasting on YouTube? Yes, sirree. Just type in Diaz Broadcasting Company. Click it and enjoy all shows. Don't forget to click on subscribe in order for us to stay on internet. Yes, MBTV on YouTube. Oishii ne. What do you mean, oishii ne? Oh, kore, Asahi Super Dry, number one. So smooth, so crispy, so fresh, and tastes good, man. In America, that's what we drink too. In PI, I tell you, pare, we drink it too because it's number one. In Palau, we drink it too because you know why? It's good with sashimi. It is sold throughout Palau. A karakuchi island beer, Asahi Super Dry, number one. You're listening to station WWFM. Stay tuned for Fox News. A possible motive. I'm Lisa Brady, Fox News. Investigators say the man who shot and killed four people in a Manhattan office building before killing himself blamed mental health issues on the NFL and wanted to target the league's headquarters, but took the wrong elevator. We are learning from the Horseshoe Hotel in Las Vegas that he worked in the surveillance department there. Police believe that he drove across the country to carry out this attack. And according to New York City Mayor Eric Adams, a note was found in his pocket that mentioned his grievances against the National Football League and his belief that he had CTE, a degenerative brain disease that impacts a lot of football players. Fox's Nate Foy. The shooter never played in the NFL, but did play high school football and shot himself in the chest, requesting in the note that his brain be tested for CTE. The NFL commissioner who works in that Park Avenue building called the killings an unspeakable act of violence. One league employee was seriously injured and is hospitalized. Police also say they'll question a man believed to have supplied parts to assemble the gun that was used. In Massachusetts, AP just reporting that a decade ago temporarily for mistreatment of residents. A key rollback is proposed at the EPA. The Trump administration looking to launch what it calls the largest deregulatory action in the history of America, with a proposal to revoke a scientific finding, which is the cornerstone of key climate regulations, especially ones governing the auto industry. The Environmental Protection Agency rule would rescind the landmark 2009 finding, which determined that carbon dioxide and other greenhouse gases endanger public health. Fox's Lillian Wu. Opponents say the proposal denies climate reality, and environmental groups plan a challenge, but the EPA administrator argues Supreme Court rulings made clear his agency doesn't have the authority previously claimed. America is listening to Fox News. The U.S. State Department doubles down, calling a UN summit harmful to ceasefire efforts between Israel and Hamas. State Department spokesperson Tammy Bruce calling the United Nations meeting this week to promote an Israel-Palestinian two-state solution a publicity stunt. Far from promoting peace, the conference will prolong the war, will embolden Hamas, and reward its obstruction and undermine real-world efforts to achieve real peace. Israel's government opposes a two-state solution, and the U.S. has called the meeting counterproductive to end the war in Gaza. Our focus remains on serious diplomacy, not stage-managed conferences designed to manufacture the appearance of relevance. Both the U.S. and Israel are boycotting the meeting hosted by France and Saudi Arabia. Fox's Kristen Goodwin. Earlier today, Britain's prime minister announcing the UK will recognize Palestine as a state unless Israel agrees to a ceasefire and other steps in Gaza, also making demands of Hamas, including freeing all hostages. Israel says the announcement rewards Hamas terrorism. A week after the death of Ozzy Osbourne, his family is finalizing funeral plans. According to People magazine, the family is planning a small private funeral that will be a celebration of his life. Ozzy himself once said he wanted his funeral to be anything but somber. In a 2011 column for the Times of London, he joked, "I don't care what they play at my funeral. They can put on Justin Bieber or Susan Boyle if it makes them happy. I'd also like some pranks, maybe the sound of knocking inside the coffin or a video of me asking my doctor for a second opinion on his diagnosis of death." Michelle Pollino, Fox News. A retreat on Wall Street, the Dow finishing down 204 points. The S&P and the Nasdaq also in the red, snapping a string of record closes. The S&P down about 19 points. The Nasdaq drops 80 points. I'm Lisa Brady. This is Fox News.